Fakatapu pea mo e ʻAlamaite Kilukilua. Pea mo e ʻŌlita Ope ʻo e Tau Kakapa. Fakatulou pea mo e Hau Toka mo e Hau Malu ʻo e fonua. Ka ko e Laʻā ʻo e Ono ʻi Kuonga. Pea ʻe fakatapu ʻi he māhina ʻoku kei kātoa. Pea mo e Palātiniume ʻo Haʻa Maʻafu. Fakatulou hē pea mo e mapoʻi hea ʻo e ʻapi ko Māhina Fekite. Fakatapu atu ki he ope ʻo e ʻaho. Mokopuna Kato Sioʻata. Fakatapu kia Afukaipouli. Pea mo haʻa matāpule. Fakatapu heni ki he Palesiteni ʻo e Siteiki, kae ʻumaʻā e Tokoni Palesiteni ʻo e Temipale, pea mo haʻa fakaʻolunga Tonga, mo e kau niu vākai ʻo e lotu fakafolofola. Pea ka ki ha tuʻunga pē ʻoku tonu ke fai hono fakatapua, ʻoku ou kole ke hunuki atu hē kuo koka, kae fakahoko ʻa hono fakataukei atu ʻo e polokalama ʻo ʻetau ʻaofia mo e fakafāmili pea mo Elder ʻInoke Fotu Kupu. Te tau maʻu ʻa e fua hiva pea mei he himi 148. Tānaki ho ngaahi tāpuaki. Pea ʻoku ou kole ki he Palesiteni Siteiki ke fakamolemole ke tau kamata ʻaki haʻatau lotu, ke toki hoko atu ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he langi. ʻOku mau punou atu ʻi he loto houngaʻia moʻoni, ke fakamālō atu ki Hoʻo ʻAfio, ko e ngaahi tāpuaki kuo ke hanga ʻo tāpuekina ʻaki ʻemau moʻui ʻi he taimi pea mo e momeniti kotoa pē. ʻOku mau fakafetaʻi pea mo fakamālō ko e feilaulau huhuʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne tofa ʻa e hala ʻo mau ʻiloʻi ai e ngaahi meʻa kotoa pē ke mau fakahoko, pea mo teuteuʻi ʻemau moʻui ki ha ʻaho ke mau toe foki hake ai ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi pea mo fakamālō ko ha ʻaho fakakoloa kuo ke foaki mai kiate kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Kuo mau fakatahataha mai ko e fāmili, ko e kāinga ʻofa, ko e maheni, ke fai ha ʻaofia mo ha fakafāmili mo hoʻo tamaioʻeiki ko Elder ʻInoke Fotu Kupu. Fonu homau loto ʻi he fiefia, koeʻuhi ko e ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki kuo ne tāpuekina ʻaki ʻemau moʻui, mo homau ngaahi fāmili, pea mo e siasi foki. ʻE Tamai Hēvani, ʻoku mau kole ha tāpuaki maʻa e uitou, fānau pea mo e fāmili. Mau fakaafeʻi fakamātoato ho Laumālie ke nofoʻia ʻiate kimautolu ʻi he efiafi ni, ʻi he ongo ʻo e ʻofa fakatokoua, pea mau lava fetokoniʻaki ʻo mau ʻiloʻi ʻoku mau fakahoko ʻa ho finangalo pea mo e ngāue ʻoku ke fiemaʻu ke mau fai. Tāpuekina kotoa kimautolu ʻi he efiafi ni, pea mo e polokalama ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō kia Palesiteni Taufa, ko e lotu kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Kimuʻa pē pea totongi atu ʻe he motuʻa ni ʻa e lea fakafeʻiloaki ʻo e efiafi ni, ʻoku ou tui pē kapau naʻe kei laumālie ʻa ʻEletā Kupu, te ne pehē mai ke fakaafeʻi kotoa mai ʻa kitautolu kotoa pē ʻoku kei ʻi tuʻa, ke mou meʻa mai ki loto ni ke tau kau fakataha. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi tuʻa, pe mamaʻo pē mei fale ni, ke mou meʻa mai ki loto ni, tātāpuni mai ʻa e ngaahi sea ko eni, ke tau ʻaofia ʻa e tauhi sipi lelei ko eni. Kau fakafeʻiloaki atu muʻa ʻa e motuʻa ni, pea mo e ʻuhinga ʻoku te fokoutua atu ai pea mei muʻa ni, pea mo e fatongia kuo kouna ki ai au ʻe he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili, ke tataki atu e polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e toʻu tangata nima ʻo e pekia, ko ʻOsaiasi Tonga Veikune, pea mo Temaleti Manakovi Momoho. Ko Temaleti Manakovi Momoho, ko e mokopuna ia ʻo Ika, ʻo Holonga Vavaʻu. Pea ko e kiʻi mokopuna eni ʻo Ika, pea mo Taumālolo, ʻoku fai fatongia atu. Ko ʻOsaiasi Tonga Veikune leva, Ko hono mokopuna eni ʻa Nōpele Veikune, ko e ʻulumotuʻa ia ʻo e meʻafakaʻeiki ko eni. Naʻa na fanauʻi ʻa ʻInoke Matafonua Fotu ʻa Falefā. Pea ko ia naʻe ʻiloa ko ʻInoke Fotu Vaivai. ʻOku tauhingoa ki ai ʻa e 70 fakaʻēlia kuo ne toka. Pea naʻe taʻane ʻa Lavinia Veiongo Māhanga ʻa Laufilitonga ki he tangata pea mei he Kolohea. He ko e kakai talavou pē, kakai holonga ia. Tupu ai ʻa ʻAsipeli Kupuʻavanua. Pea ko ʻAsipeli Kupuʻavanua, ko ʻene fānau naʻe ʻi ai ʻa Vakameitangake, ko Sālesi Tuʻipulotu Kupu, tupu ai ʻa Lasike, ʻAfuʻalo Matoto mo e faʻahinga ko ia. Ko Lusiane Angaʻefono, ʻi ai ʻa ʻAna Fusipala. Pea mo Lavinia Veiongo, ko e ʻEi ia ʻo e Kolohea. Ko e fehuhu ia ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu. Pea naʻe ʻuhinga ai ʻa e fatu ko ē ʻa e Kuini ʻo pehē, ʻofa he malau siʻene kakau. He ko e faʻē ʻa Lavinia Veiongo, ko ʻAne Tōkangahau Fuifuilupe. Ko e ʻofefine ia ʻo Fotofili. Ko e ʻuhinga ki ai e foʻi malau. He matapoto ʻa e Niua, hono mapeʻi hono hala ki he taloni. ʻOfa he malau siʻene kakau naʻe heka mai he Lomipeau, ʻo uku he lolo ʻa Halaevalu, māpuna hake ʻi Kolongahau ʻo tanu hono fua ʻi Longoʻakau. Ko e uku he lolo ʻa Halaevalu, ko e uku ia he Kolohea. Ko e ʻuhinga ia ʻo e fahu ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita ʻi he pekia, he ko e ʻEi ia ʻo e Kolohea. Pea ko e ʻEi ia ʻo e fāmili Kupu. Naʻe fanauʻi leva, naʻe hoko leva ʻi he tuʻa ʻa Lavinia Veiongo ʻa Siaosi Tukuʻaho. Ko e kui ia ʻa e pekia. Pea ko Siaosi Tukuʻaho naʻe mau hoa kia Maopa, ki Halaufuli, pea mo e Kolofāhina. ʻOku ʻi ai e fuʻu fānau tokolahi. ʻI ai pē pea mo e fānau ʻa Siaosi Tukuʻaho kimuʻa. Ka naʻe feʻunga kātoa mo e fānau ʻe toko 13. Naʻa ku fakaʻamu pē ke u lau kotoa atu, ka te u fakanounou pē koeʻuhi kuo ongoongoa e ʻaho. Ko Vilai Sālesi Kupu, ko e foha ia ʻa Siaosi Tukuʻaho Kupu, ko e tamai ia ʻa e pekia. Pea ko e tuofefine ʻo Vilai ʻa Kato Sioʻata, ko hono kiʻi mokopuna eni ʻoku tongia e fatongia fakalāngilangi he ope ʻi he efiafi ni. Naʻe mau hoa ʻa Vilai Sālesi Kupu kia Sālote Fatai Naulu. ʻOku ʻi ai ʻena fānau ʻe toko nima. Ko e lahi taha pē ko e pekia, ko ʻInoke Fotu Kupu. Pea hoko ai ʻa Maopa Kupu, pea Tōkanga Fuifuilupe, pea hoko ʻa Viliami, ʻoku ne ʻi heni pea mo kitautolu, Takapautolo Kupu, pea ko e siʻisiʻi taha ko Siaosi Tukuʻaho Kupu. Ko e taha ia e kiʻi fatongia naʻe tuku mai ke fakafeʻiloaki atu ʻa e tuʻunga fale ʻo e pekia. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa te u fai ʻaki e lea fakafeʻiloaki ʻo e efiafi ni, ko e taimi kotoa pē ʻoku ou lele mai ai ki Liahona, ke u ʻaʻahi mai kia ʻEletā Kupu, ʻoku ʻikai pē puka haku appointment ʻaku. ʻOku ou toki text atu pē au mei tuʻa, ko au eni ʻi tuʻa. Ka toki ʻita mai e kau ngāue ʻa e service center, ʻi he ʻohovale pē ʻoku ou hū atu au ʻo pōtalanoa pea mo e takimuʻa. Ko e taha e meʻa naʻa ne laukau ʻaki, naʻa ne laukau ʻaki ʻa hono konga ki he kolohea. Pea ʻoku ou fie fai e kiʻi talanoa ko eni, ke fakafeʻiloaki ʻaki kimoutolu, ke tau ʻaofia ʻa e 70. ʻOku ʻiloa Holonga ko e vaohea, pe ko e kolohea. Pea ʻoku siʻisiʻi ʻaupito e ʻilo ki he ʻuhinga naʻe ui ai ko e kolohea pea mo e vaohea. Taimi naʻe hoko ai e fakafonua kovi, pea fai e feholaki ko ia ki ʻUvea. Pea naʻe ʻi ai e taimi naʻe haʻu ai e Tuʻi ʻUvea pea mo e Hauʻaliki ʻo ʻUvea, ʻo nau fononga mai ki Haʻafuluhao. Pea naʻe taki tauhi ʻe hono ngaahi ʻofefine ʻa honau kakala tupuʻa. Naʻe haʻu ai ʻa Salamasina mo ʻene foʻi ʻeli toʻi mapa. Pea fononga mai ai ʻa Sālote Fuikavamoa mo ʻene foʻi hea. Pea fai holo ʻene hikihiki holo, pea mei Neiafutahi ʻo aʻu ki Fangalepa. Pea iku ange ʻo ne nofo lata ʻi he tuʻa liku ʻo Vavaʻu. Naʻe ʻi ai hono fakapaepae ai, ʻa eni ʻoku tuʻu ai e ʻesi ʻo Sālote he ʻaho ni. Pea ko e taimi ko ē naʻe fononga mai ai mo fesifohe mai Hauʻaliki ʻo ʻUvea, ʻo fekumi mai kia Sālote, naʻe fakahoko atu he taʻahine, ʻikai ke toe fie foki ia ki ʻUvea. Lata ia ʻi he tuʻa liku ngaohaʻa ʻo Vavaʻu. Pea naʻe hifo ai e kiʻi motuʻa, naʻa ne tauhi e kāinga he ʻaho ko ia. Pea naʻe fai ai e fetongi kakala ʻoku ʻiloa ia he tuʻa liku ʻo Holonga. Naʻa ne hifo atu mo hono kahoa fatai. Pea mahino ki he kau ʻUvea he ʻikai pē toe foki ʻa e ʻofefine Tuʻi ʻUvea. Pea naʻa nau toʻo mai leva e kakala ʻo Sālote ʻa e ngaahi foʻi litoʻi hea. Pea naʻe fai e fetongi kakala ko ia ʻo ne huʻi atu, huʻi atu e ika hono kahoa fatai, ʻo lutu he fanga ko Likuone. Pea ʻoku pehē ko e taimi ko ē naʻe toʻo hake ai, naʻe melo e fatai, ko e fakaʻilonga e tatau. Pea toʻo mai ʻa e ngaahi foʻi litoʻi hea ʻo foaki ange kiate ia. Pea ko e tukutala naʻe fai he mātuʻa, ʻave muʻa e kakala ni ʻo fakalanga, pea tō he fonua ni pē. Koeʻuhi kapau ʻe ʻi ai ha taimi te mau fekumi mai ai homau ngaahi hako ʻamui, ke ʻilo pe ko fē feituʻu naʻe ʻi ai ʻa Sālote Fuikavamoa, pea tuku pē ke mau ʻilo ʻaki ko e feituʻu ko ia ko e kolohea. Tuku pē ke ʻilo ʻaki e feituʻu naʻe ʻi ai ko e vaohea. Ko e fakaʻilonga ʻo e fekumi kāinga. Ko e tala kāinga. Ko e tala ʻo e foki ki ʻapi. Ko e tala ʻo e ngāue lelei. Naʻe fakalanga pea tō ia he kolohea. Pea naʻe toe ʻomi pē litoʻi hea ko ia ʻo toe fakalanga pea tō ia he ʻapi ko Mahu, ʻi he Mapelu mo e Moelau. ʻAho ni, ʻoku ʻalaha ngangatu ʻa e foʻi hea ko ia. Pea ʻi he ʻalaha ngangatu ʻo ʻene fai fatongia, faingofua pē ke ʻiloʻi ko e foʻi hea ē pea mei he vaohea. Ka ʻi ai ha taha pea mei Holonga ʻoku ʻikai ke ne fai ha ngāue sai, ʻoku ʻikai ʻalaha e foʻi hea ko ia, pea ʻoku ʻikai ko ha foʻi hea ē mei Holonga. ʻOku ou talitali fiefia ʻo fakafofonga atu ʻa e foheloa pea mei ʻapi ko Longoʻakau. kae ʻumaʻā e fāmili Kupu. Mau kāfataha atu hē pea mo Afu Kaipoʻuli ʻi hono talitali fiefia kimoutolu, kau palesiteni siteiki, kāinga ʻofa, houʻeiki pea mo haʻa matāpule, mo e kāinga kotoa pē ʻoku mou lōnuku ʻi he malumalu e fale ni, talitali kimoutolu ki he kolohea he ʻapi ko Nauvoo. Fakatauange te tau maʻu ha polokalama fiefia mo fakalaumālie ʻi heʻetau fakamāvae pea mo e takimuʻa ni. Te u kole heni ki he fakafofonga ʻo e fāmili faʻē ʻo e pekia, kia Kilio Naulu Fonua, ke kātaki mai muʻa ʻo fai ha kiʻi lea fakafofonga ʻa e fāmili faʻē ʻa ʻEletā Kupu. Ka hili e lea ʻa Kilio Fonua, ʻoku ou kole pē muʻa kia Viliami Kupu, ke fakamolemole, ko e tehina eni ʻo e pekia, ke fai pē haʻane kiʻi lea mo e manatu melie ki hono taʻokete. Tau toki hoko atu pē mei ai. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Kau fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo ʻosi aofaki atu ʻaki ʻa e ʻapitanga mamahi ni. Kau puke ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ha kiʻi fatongia kuo kouna e kiʻi finemotuʻa masiva mo taʻeʻiloa ko kita. Ke fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili ʻo e faʻē ʻa e pekia ʻi he efiafi ni meiate kitautolu. Ka kimuʻa ia ʻoku ou loto pē ke fakafeʻiloaki atu au ʻa e ʻuhinga ʻeku felāveʻi mo ʻeku fua e fatongia ko eni he efiafi ni pea mo e pekia. Ko hoku hingoa ko Kilio Naulu Fonua. Ko e ʻofefine au ʻo e tuongaʻane lahi ʻo e faʻē ʻa e pekia. ʻUhinga ia ʻeku maʻu ʻa e fatongia ko eni he efiafi ni. Pea ʻoku ou lau ia ko e koloa mo e tāpuaki maʻa e kiʻi fāmili masiva ʻoku mau tupu hake ai. ʻOku ʻikai ke puli ʻa e taʻeʻiloa ʻa e kiʻi fāmili ko eni. Taimi naʻa ku maʻu ai e faingamālie ko eni mo e tala ko eni ke fakahoko e fatongia ko eni, naʻa ku fakakaukau, ko hai au ke maʻu e faingamālie ko eni? ʻOku ou tupu hake ʻi ha fānau ʻe toko 16, tamai, pea ko e fika hiva au. Ko au pē mo e lahi taha e tamai fefine ʻoku tō ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ne fakakaungātāmaki he siasi lahi. Ko au pē ʻoku ou muimui pē ʻi he siasi ko eni. Neongo ʻeku siʻisiʻi hoku tuʻunga, ka koeʻuhi ko ʻeku tamai ko ia ʻoku lahi. Pea mahalo ko e ʻuhinga ia ʻoku nau hanga ai ʻo ʻomai e fatongia lea ko eni kiate au he efiafi ni ke u tuʻu atu ʻo fakafofongaʻi siʻomau kiʻi fāmili masiva mo taʻeʻiloa. Ko e fāmili ʻoku tupu hake ai ʻa Sālote, fanga tokoua, fanga tuongaʻane. Ko ʻenau kita ia ha taha ia heni. Ko e kiʻi fānau, ko e fānau matahū. Ke lava ha taha ia ʻo tuʻu ʻo lea he ʻao e kakai. Pea ʻohovale fakahoko ange ke u lea. Pea ʻoku ou maʻu ʻa e loto lahi feʻunga ke u haʻu ʻo tuʻu ʻo lea atu. Naʻe pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha heni ke fakafofongaʻi kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha tangata ia. Ka koeʻuhi pē ko ʻeku tamai ko e lahi, pea ʻoku ou maʻu ai ʻa e faingamālie ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he fāmili ʻo Vilai mo e pekia. Heʻikai te u lave ʻo fuʻu tō mamaʻo pea mei he kiʻi puipuituʻa ʻo e fāmili ʻo Sālote, ko e faʻē ʻa e pekia. Kae tuku pē muʻa ke u fakamatala atu pē ki he kamata pē mei he tamai ko ia, tangataʻeiki ko ia ʻa e faʻē ʻa e pekia, ʻa ia ko Sālote Naulu Kupu. Naʻe tupu hake ʻa Sālote ʻi ha tamai ko Tēvita Taueli Naulu ʻo Foʻui mo Taʻanea Vavaʻu. Naʻe mau hoa ia ki ha kiʻi fefine ko Losana Tuinukueʻa ʻAla, ʻo Taʻanea Halaufuli pea mo Koloa. ʻO na maʻu ai ha fānau ʻe toko valu. Pea ko e lahi taha, ko e fika ʻuluaki, ko Nētane Leʻavainaulu, ko e tangataʻeiki ia. Pea hoko ki ai ʻa Sālote Fatainaulu Kupu, ko e faʻē ia ʻa e pekia. Pea hoko ki ai ʻa Tēvita Kaliopasi Naulu, naʻe ʻiloa ko Stālingi. Kuo ne mālōlō atu pē mo ia. Pea hoko ki ai ʻa Fineʻingo Naulu Fetuʻu, ʻoku ne kei maʻu pē ʻa e moʻui. Hoko ki ai ʻa e fefine ʻe taha ko Vika Naulu Sekona, kuo ne mālōlō atu pē mo ia. Naʻe hoko atu ki ai ʻa e fefine ʻe taha ko ʻEmalata Naulu Fale, kuo ne mālōlō pē mo ia. Ko e fika fitu ko Hāloti Naulu, ʻoku ne kei moʻui pē, ʻoku ne nofo ia ʻi ʻAmelika. ʻOku ʻikai ke ne lava mai. Pea siʻisiʻi taha, ko Niuʻaitau Naulu, ʻoku ne kei moʻui, ʻoku ne nofo ʻi ʻAositelēlia. Naʻe mau hoa leva ʻa Sālote kia Vilai Kupu ʻo Kolomotuʻa. ʻO hangē ko e fakamatala kuo tau fanongoa, ʻo ne maʻu ai e fānau ʻe toko nima ko eni. Ko e lahi taha ia e pekia. Kāinga, kapau te u pehē ko e hā ha meʻa kuo loto ʻa e tuongaʻane ko eni ke u vahevahe maʻa e fāmili he ʻaho ni. Naʻa ku fakakaukau, kapau naʻe ʻi heni mai hoku kiʻi fāmili masiva. Ka koeʻuhi ko e fatongia ʻi he afi, ʻoku nau siʻi femoʻuekina atu ai. Kau lele mai ʻo fakahoko homau fatongia. Ka naʻa ku loto ke nau ʻi heni ke u lea kiate kinautolu. ʻA e loto mo e fakaʻamu ʻa ʻInoke kiate kinautolu. He tohi ko ia ʻa e Tangata Malanga ʻi hono vahe 7 ʻi hono veesi ʻuluaki pea mo e 8. Ko e lea ia ʻa e poto ko Solomone ʻoku ou loto ke u vahevahe ia kiate kitautolu he ʻaho ni kāinga. Ko e akonaki ia pea ʻoku ou ʻilo, ko e loto ia ʻe 70 ki hono fāmili, pea kiate kitautolu kātoa pē. Fanongo lelei ki ai. ʻOku lelei lahi ange ʻa e hingoa ʻoku ongoongolelei ʻi he meʻa namu kakala ʻoku mahuʻinga lahi. Pea ʻoku lelei ʻa e ʻaho ʻo e mate ʻi he ʻaho ʻo e fanauʻi. ʻOku lelei hake ʻa e ikuʻanga ʻo ha meʻa ʻi hono kamataʻanga. Pea ʻoku lelei hake, pea ʻoku lelei lahi ʻa ia ʻoku loto faʻa kātaki ʻiate ia ʻoku fielahi. Mahalo ko e akonaki ia ʻoku feinga e 70 pe ko e tuongaʻane ko eni ke tānaki ʻaki ʻa e fāmili masiva ko eni ʻi he efiafi ni. ʻI he ʻaneefiafi naʻa ku fanongo ʻi he ngaahi talatalaifale naʻe fai ʻe he kau taki lakanga fakataulaʻeiki. Pea naʻa nau vahevahe ai ʻa e ongoongolelei ʻo e tamaioʻeiki ko eni, ka ko e tuongaʻane ko eni. ʻA hono ʻulungaanga, ʻa ʻene ngāue, pea mo e moʻui naʻa ne maʻu ʻi he feohi naʻa ne fai pea mo kitautolu ko e kāingalotu. ʻI heʻeku fakakaukau ki ai, ʻoku ne ʻomi ai ʻeku fakakaukau ki he lea ko eni kuo fai ʻe he poto ko Solomone he tohi ʻa Tangata Malanga. Kāinga, foki atu pea ke toe lau eni. Fakakaukau ki hoʻo ʻalunga he ʻaho ni. Fakakaukau ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻInoke ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau kamata kotoa pē, naʻe fanauʻi kotoa mai pē kitautolu ʻi lalo. Pea ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻInoke he ʻaho ni, ʻoku ʻi heʻene tuʻunga māʻolunga, ʻo hangē ko e ongoongolelei kuo tau fanongoa ʻi he fakamatala he ʻulungaanga kuo fai ʻe ʻInoke kiate kitautolu ke hoko ia ko e sīpinga ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Kāinga, ko e fakaʻosinga ko ia e veesi 8. Tau fakakaukau ki hotau tuʻunga ʻi he taimi ni. Fakakaukau ki ho tuʻunga. He ʻoku hoko ʻa ʻInoke ko ha ako ia kiate kitautolu. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ke maʻu he taimi ni, ko e tuʻunga ia te ke ʻalu pea mo ia. Ko e fakamoʻoni ia kiate kitautolu, kāinga he efiafi ni, fāmili. Fakaʻamu pē ke tau hoko kitautolu ko ha kakai ʻoku maama atu ʻa e ongoongolelei ko eni ʻoku tau kau ki ai. Hangē ko ia naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita kiate kitautolu he konifelenisi, ke tau hanga ʻo taʻofi pe tau fakangata ʻa e ngaahi ʻā vahevahe ʻiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili, pea mo e siasi, pea mo e fonua. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kitautolu, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa kuo fiemaʻu ʻe he 70 kiate kitautolu he efiafi ni fāmili, ka ʻoku ne fiemaʻu ke tau ʻunu mai ki he ʻEiki, tau nofo ki he ʻEiki, ʻOku ongoongolelei, ko e ongoongolelei moʻoni eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ou fiefia lahi he faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi lea. Naʻe tohi mai e uitou ʻo talamai, lea pē koe pea ke manatu melie. ʻOku ou tangutu hoku nofoʻanga, pea fakakaukau ko e hā e meʻa te u lea ʻaki. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakatapu atu ki he Taumālolo, pehē foki ki he meʻa fakaʻeiki. ʻOku ʻi ai e tuʻunga mātuʻa mo e kau fineʻeiki, ʻoku ou fiefia ʻoku haʻu nau kei moʻui pē. Ko Manu. Kivalu. Ko ʻUlamutuʻifua. Ko e kakai tokolahi ʻiate kimoutolu naʻa mou tokoni ki hono lehilehiʻi ʻa e taʻokete ko eni, taimi naʻe hiki mai ki Liahona ni. ʻI he tafaʻaki kehekehe, ʻi he ako, ʻi he siasi, taimi naʻe kei siʻi ai. ʻOku ou fakaʻapaʻapa e taha kotoa pē ʻoku mou lava mai he efiafi ni, he polokalama he efiafi ni. ʻOku ou tui kapau te u talatalanoa pē au ia ʻi heʻema tupu hake mo ʻInoke, mahalo ʻe ʻaonga ange kia moutolu ʻi haʻaku fai ha lea mei he folofola. Ko e tangata pē ʻoku ou natula lea. Ka naʻe hoko tokotaha ko eni ke u ako hono ʻulungaanga. Pea lahi ko ʻeku ako hono ʻulungaanga, naʻa ku fai pē meʻa kehe mo Siaosi. Ko e taimi naʻe mahino ʻe Tenauange mo Moana ki Nuʻusila, naʻa ku teuteu ki ai. He naʻa ku ʻilo ʻe ʻi ai e ngaahi fehuʻi ʻe ʻomai kiate au ke u lava tali. ʻAho ʻuluaki naʻa ku haʻu ki falemahaki, ʻoku ʻi ai ʻa Moana mo ʻInoke. Naʻa ku hanga ʻo lomi ʻeku telefoni ke lēkooti ʻene lea kotoa pē kiate au. Naʻe fakamatala e tokotaha ko eni, naʻe ʻosi maau pē ia ʻi Tonga ni ke mālōlō. Naʻa ku talaange ki ai, ʻInoke, kuo ke haʻu koe ia ki heni, ke ʻosi talanoa pē koe ʻi he mate. ʻOku ʻikai ke u fakakaukau pehē au. Ko ʻeku sio ki hoʻo moʻui, ʻoku ke lea lelei pē koe. ʻOku ʻikai ke ngalo ha meʻa ʻia koe. Ka ʻoku ke talanoa koe, kuo maau ho ʻasenita hono malangaʻi koe. Kuo maau ʻa Sione ʻOfa mo ho malaʻe. ʻOku ʻikai ke u fakakaukau pehē au. ʻOku ke kei mālohi feʻunga pē koe, ke ke foki ʻo fua e fatongia ko ē ʻoku ʻia koe. Pea hoko atu ʻemau talanoa, ko e meʻa naʻe oli taha, naʻe lahi ange e meʻa naʻe lēkooti ʻe hono hoa he meʻa ko ē naʻa ku lēkooti ʻe au. Ka ʻoku ou ʻilo pe ʻoku kei tuku ʻene lēkooti pe ʻikai. Ka ʻoku ou nofo maʻu pē ʻi he taimi lahi, lolotonga ʻema feohi ʻi falemahaki, ʻo fakakaukau, ʻoku ʻikai ha tangata pehē te u feohi mo ia. Ke tau feinga ki he falemahaki ke tau moʻui. ʻA e tangata ko eni, ʻoku ʻikai tokanga ia ki he faitoʻo ʻoku ou fai ki ai. Tokotokoto pē pea ne talamai kiate au, Viliami, kapau ka toe moʻui au ko e mana ia ʻa e ʻEiki. Kuo ʻosi mateuteu pē au. ʻE kāingalotu, hangē naʻa ku loto lahi ai pē mo au he loto lahi ʻe 70. ʻI he ʻaho kotoa pē naʻa ku lele atu ai ki falemahaki, naʻa ma talanoa, he taimi kotoa pē, naʻa ne kole mai lēkooti ʻa e ngaahi lea ko eni te u fai atu kia koe. Naʻa ne fai e ngaahi lotu kiate kimautolu, lolotonga ʻemau ʻi falemahaki. Ka naʻe ʻalu pē ʻaho mo ʻeku sio ki ai ʻene faingataʻaʻia. ʻAho pea mo e pō. Teʻeki ai ke u taʻekai au tapuaki mo kimoutolu ʻi ha māhina ʻe taha. Naʻa ku moʻui pē ʻi he vai siliva. Pea u nofo fakakaukau ki he loto toʻa naʻe maʻu ʻe he tokotaha ko eni. Haʻu ki ha taimi ʻoku ʻikai ke tali ke mau toe ʻaʻahi ki ai. Mau nofo pē ʻi he loki talitali ʻo sio pē he kiʻi laʻi sioʻata ki ai. ʻO telefoni mai pē video call kia mautolu. He naʻe mate homau uōti ʻi Nuʻusila he fie ʻaʻahi ki ai, mau kau pule tapu, naʻe ʻikai pē ke tali he toketā ke toe ʻaʻahi ki ai. Ko Moana pē naʻa ne maʻu e faingamālie. Pea ko e faingamālie hono ua naʻe maʻu ʻe Junior, pea naʻa ku toki fika tolu maʻu pē ki ai. ʻOku ou tui pē naʻa ku lava pē ʻo tokoni lahi kiate kinaua he lolotonga ʻenau falemahaki. Naʻe ʻi ai pē kiʻi vitiō ʻe taha naʻa ku loto ke faingamālie pea te u lomiʻi pē ke mou fanongo ki ai. He ʻosi ko ē ʻeku lea. Ko ʻene lea fakaʻosi mai kiate au. Pea tokoto pē ʻo kuikui ʻo mālōlō ai pē. Pea ʻoku ou loto pē mahalo ko e meʻa te tau manatua hono leʻo. Ko e konga fakaʻosi ia, pea ne mālōlō pē ʻo mohe, ʻikai ke ne toe ʻilo ha meʻa. Naʻe kole mai uitou ke u talanoa muʻa ki homa tupuʻanga, pea ka mahalo ko e meʻa te u hoko atu ki ai, pea te u toki fakaʻosi ʻeku lea. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻetau mālōlō, ʻi he ʻaho 9 ʻo Sepitema ʻo e 1958 naʻe fāʻeleʻi e tokotaha ko eni ʻi Halaufuli Vavaʻu. Naʻe fāʻeleʻi kātoa pē kimautolu, toko fā ko eni ʻi Halaufuli, ko e tokotaha pē naʻe fāʻeleʻi ʻi Teʻekiu, ko Siaosi. Pea naʻa mau tupu hake ko eni, naʻe nofo pē ʻemau faʻē ʻo vivili kia Vilai, ke mau foki mai ki Tonga ni, ko e sio ki he ako. Ke mau lava ako, pea mau lava ʻo ʻalu ki he lotu, neongo naʻe teʻeki ke kau ia ki he siasi. ʻE fai ʻene feinga pea mau hiki mai ki Tonga ni, ʻo fāʻeleʻi ʻa Siaosi 1969. Naʻe ʻave ʻe homau mehikitanga ʻe Kato Sioʻata, ʻa e tokotaha ko eni ʻo pusiakiʻi ʻi Ngeleʻia. Tokangaʻi ʻi Ngeleʻia, ako ai pē tangata ko eni ʻi Ngeleʻia ʻi he Lautohi Fakapuleʻanga. Naʻe toki foki mai pē ʻa ʻInoke ʻene hū ki he middle school, pea hū mai ki he ʻapiako māʻolunga Liahona. ʻO ne ako ai. Taimi naʻe ako tokotaha ko eni naʻa mau ako pē mo kimautolu. Naʻe aʻu ki ha taimi naʻe maʻu e uiuiʻi e tokotaha ko eni ke ʻalu ʻo ngāue fekau ʻi Polivia, hangē ʻoku mou fanongoa. Pea foki mai e tokotaha ko eni mei he ngāue. Naʻe maʻu hono faingamālie ke ngāue he siasi, he ʻōfisi e siasi Maʻufanga. Naʻe ʻosi ʻeku ako, pea naʻa ku ʻalu mo au ʻo ngāue faifekau ʻi Niuē, pea naʻa ku foki mai mo au, naʻa ku maʻu e faingamālie ke u ngāue he ʻōfisi. Ka naʻe ʻikai ke lava ke ngofua ke ma ngāue fakataha pea mo ia. Naʻe hanga leva e siasi ʻo fakafaikehekeheʻi kimaua ke ʻave ke ʻalu ʻo ako ʻi Hauaiʻi. Ka lava maʻu faingamālie ke u ngāue he siasi. Mahalo ʻoku mahino ʻi he tokolahi heni. He taimi naʻa ku ngāue ʻi he ʻōfisi ko eni. ʻI he ʻosi e ako e tokotaha ko eni, ko e meʻa mahuʻinga naʻa ku ako he ʻofa ʻemau faʻē, makehe pē ia he tokotaha ko eni. Meʻa lalahi ʻe ua. Taimi naʻe litani ai ʻemau faʻē mei Liahona, heʻene ngāue fakataha mo Manu ʻi he fale mohe. Pea naʻe taimi naʻa ne hoko ko e faiako he Home Economics ʻi Liahona pē. Naʻe toki ʻilo pē mautolu kuo ʻosi liliu ʻAmelika ia ʻene litani ko ē silini ko ē e siasi, ʻalu ia ʻo totongi ako ʻa ʻInoke ʻi Hauaiʻi. Ko e konga ua naʻa ku ʻilo ai e ʻofa ko ē ʻemau faʻē ʻo makehe pē he tokotaha ko eni. Ko e taimi naʻe foki mai ai ʻInoke mei he paseni fakamisiona. Naʻe tūʻuta mai ʻa ʻInoke he ʻaho Pulelulu, pea hiki ʻemau faʻē mautolu he Tokonaki. Talaange ʻe ʻInoke ki Nuʻusila ma talanoa, tamai ko ʻetau faʻē eni kuo mālōlō. Pea u talaange kia ʻInoke, ʻInoke, ʻoku kākā pē ʻetau faʻē. Naʻa ku toki foki mai mei Tonga na he 2018. Naʻa ma nofo ai, moʻui lelei, ʻikai ke ʻi ai hano puke ʻe taha. Kuo ke foki atu pē ena, kuo ʻosi fiefia e fineʻeiki pea ko ʻene ʻe mālōlō ai pē. Pea hoko atu ʻemau nofo homau kiʻi fāmili, naʻa mau tupu masiva. Mau ō ki he ako, aʻu mai e ngāue paʻanga, ko e peseti ʻe 95, naʻa ku lave ki ai heʻeku foaki, heʻeku fakahoko ʻa e hisitōlia tokotaha ko eni, he failotu lahi ko ē ʻa e siasi naʻe fai ʻi Nuʻusila kimuʻa pea mau toki foki mai. Peseti ʻe 95 ʻa e ngāue e tokotaha ko eni he siasi. Peseti pē 5, he ʻuhinga fakapeseti, naʻe ngāue ki he puleʻanga mo ha feituʻu kehe. ʻO tatau pē he fatongia ʻi he ongoongolelei, pea mo ʻene ngāue ke maʻu e sēniti ke tauhi hono fāmili. Naʻe taimi ʻe taha he kei iiki ʻene taʻahine lahi, kei siʻi ʻene taʻahine lahi ʻa Luseane. Ko e taimi eni naʻa ku faʻa oli ia, fakaoli ia kiate au he taimi ko eni ʻoku sio ki he 70 ko eni. Ko e taimi kotoa pē naʻa mau kei nofo ʻi ʻapi ʻi Halavave. Taimi kotoa pē ʻoku haʻu he Tokonaki ʻo fō, ʻoku ne toho maʻu pē laʻi palaiuti he mau fale tolo, ke ʻā ia ke ʻoua sio mai kakai mei hala he ʻaluʻanga kakai pē. Pea taimi ʻe taha ʻoku ou faʻa fehuʻi ki ai, pea ne talamai, nofo pē he te ke aʻu pē ki he taimi pehē ni pē. Ko e tangata naʻe ʻulungaanga loto māʻulalo mo fiefia he meʻa kotoa pē. Pea fai atu ʻemau nofo, ngāue tokotaha ko eni, pea hiki mai ngāue ʻi he ako. Pea ʻosi e taʻu ʻe 10 ʻeku ngāue he PPO, pea foki au ki Nuʻusila, kae nofo pē tokotaha ko eni. Naʻa ku ʻalu pea u haʻu, ʻalu pea u haʻu. Pea ʻi he taʻu 2000 naʻe ʻalu ange tokotaha ko eni ki Nuʻusila, kole ange ke u haʻu. Haʻu muʻa ʻo langa hoku fale, ʻoku ou maau ke langa ia. Au talaange ʻio. Pea tuku ʻeku ngāue ʻi Nuʻusila, kau haʻu ʻo langa hono fale he taʻu 2000. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ku tokoni ai ki he tokotaha ko eni. Ko e meʻa fakafiefia ʻeku feohi pea mo ia heʻeku kei siʻi, naʻe ʻikai pē ke u fanongo au ʻoku lea hohaʻa e tokotaha ko eni. Pea ʻi ai ha taimi te na kē ai mo hono ʻuluaki mali mo Velonika, faʻē ʻa e kiʻi tamaiki fefine ʻo Sālote mo Velona. Mahalo pē ʻoku na faʻa kē na mo Moana. Ko e meʻa pē foki ko Moana ko ʻene fakatupu kē ki ai. ʻE. Ko e tangata eni, ʻoku ou pehē ko e tangata laumālie lelei moʻoni. Tangata naʻe ʻofa pē ia ʻi ha faʻahinga taha. Naʻe loto pē ke feohi mo ha taha pē ʻoku feohi mo ia, fetaulaki mo ia. Maheni mo e taʻemaheni, matamalimali pē ki ai. Mahalo ko e ʻulungaanga e tokotaha ko eni, ʻoku ou misi lahi ʻaupito. Teʻeki ai ke u feohi mo ha tangata pehē ni. Neongo ʻene lahi taha ʻiate kimautolu, ka naʻa ne hanga pē ʻo akoʻi kimautolu he ʻulungaanga kotoa pē naʻa ne fai, ke mau tuitala, mo ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko ia. Naʻe ʻi ai e taimi ʻe taha naʻa ku manatuʻi ʻeku tamai, naʻe faʻa ʻita maʻu pē ki ai. Taimi naʻa ne ngāue he PPO ka mau kei ako mautolu. Taimi naʻe haʻu e tokotaha ko eni mo ʻene vahe. Naʻe feinga e tokotaha ke fakakakato ʻene foaki. Pea ʻe tō he paʻanga ʻe nima ai, ko e sēniti pē ia ʻe moʻui ai homau kiʻi fāmili. Pea talaange ʻe heʻemau tamai ki ai, hangē ʻoku fua ʻanai. Te ke ʻalu ʻo ngāue ki he siasi, pea ke toe haʻu pē koe ʻo fakafoki e silini ʻa e siasi. Ka naʻe tali ko ē naʻe talaange ʻe he tokotaha ko eni, mou nofo pē, he ʻe ʻi ai pē taimi te mou ō pē ʻo ngāue, ke mou lava pē ʻo tauhi kimoutolu. Pea naʻe tō mamafa ia ki homau loto. Naʻa mau takitaha feinga pē fānau ʻe toko nima ko eni, ke mau lava pē ʻo moʻui ʻiate kimautolu, he ko e meʻa naʻe akoʻi kimautolu ʻe he tokotaha taʻokete ko eni. Taimi naʻa mau haʻu ai ki falemahaki, ʻi he ngaahi ʻaho siʻi, kimuʻa mei he ʻaho naʻe mālōlō ai. Naʻe tā mai pē ʻa Moana ʻoku ou lele, tā mai ʻa Moana ʻoku ou lele. Pea ʻi he ʻaho ko ē naʻe mālōlō e tokotaha ko eni, naʻa ku tōmui atu. Tā ko ē naʻe kei tali mai pē tokotaha ko eni kiate au. Pea u ʻalu atu pē ko ia, naʻa ne lea mai kiate au. Naʻa ma talanoa he ngaahi meʻa lahi, fekauʻaki mo hoku fāmili. ʻOku mou meaʻi pē hoku fāmili, ko e fāmili faingataʻa. ʻIkai ngata pē ʻi heni, ka naʻe toe faingataʻa ange ʻa Nuʻusila heʻeku feohi mo kinautolu. Naʻe talanoa e tokotaha ko eni ki he taimi ʻe hoko ai ha mālōlō, pe mamaʻo ai mei māmani, naʻa ne pehē, he ʻikai pē ke u tali au Viliami ʻi Nuʻusila ni, ke fai ha failotu ʻa ha fāmili. Pe ko ha ngaahi meʻakai, pe ko ha tānaki silini, heiʻilo pē kimoua, he taimi te mou ō ki Tonga. Ka ko Nuʻusila ni, he ʻikai pē ke u tali ha meʻa pehē. Ko ʻeku sio ki he fakamole, pea mo e ngaahi meʻa fakapaʻanga kotoa pē. He naʻe ʻikai ke u loto ke mo faingataʻaʻia pea mo Moana ʻi Nuʻusila ni, ko e kakai ʻi Tonga te nau lava pē ʻo ʻofa ʻiate kimoutolu. Pea naʻa ku feinga ke hoko e meʻa ko ia. ʻI he taimi ko ē naʻe mālōlō e tokotaha ko eni, naʻa ku tā leva ki hoku fāmili. Pea naʻa ku tala pē meʻa tatau kiate kinautolu. Naʻe ma ʻi ai fakataha mo Veikune, naʻa ku ʻalu atu ʻo puke mai Veikune pea u talaange ki ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe ʻInoke. Naʻe tui mo e tokotaha ko ē ki ai. Taimi ko ē naʻe fakahoko atu ai ki hoku fāmili, naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ki ai. Naʻa nau loto ke kai kātoanga, naʻa nau loto ke tānaki paʻanga, naʻa nau ʻeke pe ʻoku fē falemate ʻoku ʻi ai ʻa ʻInoke pe ʻoku sai mo feʻunga ke ʻi ai. Ka naʻa ku talaange pē kiate kinautolu, ʻosi maau ʻa ʻInoke ia. Naʻe tokoni lahi e siasi, ki he ngaahi meʻa lahi ʻi Nuʻusila. Pea ʻoku ou fakamālō ai ki he ongoongolelei. Toe hanga pē ʻe ʻInoke ia ʻo fai pē hono meʻa fakaʻeiki. Pea ʻi he pō ko ia naʻe tali, talu hono ʻave ʻa ʻInoke heʻene mālōlō he Sāpate ki he falemate, Mōnite, Tūsite, tā mai nautolu ke teuteuʻi, ʻalu atu e kau puletapu teuteuʻi, ʻalu ʻo aʻu ki he Tokonaki, ko e toki ʻaho pē ia naʻe lava fai e failotu ki he tokotaha ko eni. Pea ʻi he failotu ko eni, naʻa ku kei faingataʻaʻia pē naʻe konga lahi ʻeku fāmili naʻe ʻikai ke nau ʻoange nautolu ke failotu. Naʻa nau holi nautolu ke u ʻalu ange ʻo lea ange kia nautolu ke nau ō mai ʻoku mālōlō ʻa ʻInoke. Ka naʻa mau kiʻi feʻauhi ai, pea naʻa ku loto pē au ke fai e failotu. Ko hai pē haʻu ki ai, ko ia pē. Ko hono fakamoʻoni ia, naʻa nau toe tuʻu hake pē konga lahi, ʻo toe muimui mai hoku tuʻa. Pea ʻaho Sāpate pē, naʻe fakahekeheka mai ʻa ʻInoke he vakapuna ʻi he 3 efiafi, pea mau toki haʻu he pongipongi Mōnite. ʻE kāinga, ʻeku haʻu ki Tonga ni, naʻe hoko pē meʻa tatau. Taimi naʻa ku tā mai he telefoni kia Siaosi naʻa ne fai e fetuʻutaki heni, ko e failotu ʻe fai pē ʻi he 6, he ʻikai toe liliu ia. Naʻe tā ange ʻa Siaosi ʻe fai he 3. Pea u talaange, kapau pē ʻoku ʻikai ke mou fanongo mai ki he meʻa naʻe talamai ʻe ʻInoke, ʻoku ʻikai ke ʻaonga taha ia e meʻa ko ē naʻa mou polokalama ʻi he fāmili. ʻAlu ʻo kole kia Pilolevu, ko e 6, kuo pau ke fai e failotu ai. Ka ʻoku ʻi ai ha failotu ʻa e siasi ʻe pule nautolu he tūʻuta e sino ʻo ʻInoke. ʻOku ʻikai ke mahino e taimi te mau tau atu ai ki Tonga na. Te mau puna atu heni ʻo tau atu he 2:30. Ko e fakahaʻele ki Liahona, mahalo pē naʻa houa ʻe 1 pe houa ʻe 2. Pea naʻe hoko e meʻa ko ia. ʻAlu pē hoko pea naʻa ku fiefia, pea mo e uitou, ʻi ai ha kiʻi taimi ke mau mālōlō, pea mālōlō mo kimoutolu. Tau toki failotu he 6, pea ʻosi ki ai ʻoku tau fiefia kātoa pē. ʻOku ou pehē pē kapau ʻoku ʻi ai ha ʻulungaanga lelei e tokotaha ko eni ʻoku ou ako mei ai, ko ʻene ngaahi talatalaifale naʻe fai kiate kimautolu, ʻa e toko fā ko eni ʻoku mau iiki ai. Mou takitaha moʻui kātoa pē, mo homau ngaahi fāmili. Ko Tōkanga ʻoku ʻi heni ʻi ʻAmelika, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo haʻu. Ko au pē mo Maapa ʻoku ʻi heni pea mo Siaosi. ʻOku mau ongoʻi ʻa e mole ʻa e taʻokete ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu moutolu kāingalotu mo e fāmili, ko e taimi lahi naʻa ku nofo au ʻi muli, kae nofo tokotaha ko eni heni. Naʻa ne talaange pē kiate au e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Taʻu ʻe tolu ʻene ʻalu mo hono hoa ʻo ngāue faifekau ʻi ʻAfilika. Naʻe kei telefoni mai pē tokotaha ko eni kiate au, ʻo ʻeke mai pe ʻoku ou fēfē. Ko e ʻaho ni kuo mole tokotaha ko ia. Hangē pē ko e faʻa lave ʻetau mālōlō ʻanepō, ʻoku mapaki e fā kae kei ʻalaha pē. Mahalo ko e konga fakaʻosi pē ʻeku lave he efiafi ni, ko e ngaahi tāpuaki ko ē ʻoku ou maʻu mei he tokotaha ko eni, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au. Ko au naʻa ku maʻu e tāpuaki lahi he momeniti fakaʻosi naʻa ma talatalanoa ai ʻi he ʻaho pea mo e pō ʻi he falemahaki. Pea naʻe ʻilo pē Moana. Naʻe holi maʻu pē tokotaha ko eni ke ʻi ai hama kiʻi taimi tokoua. Ke ʻi ai haku kiʻi taimi pea mo ia mo Junior, ke mau toko tolu. Mau talanoa ki he ngaahi meʻa kehekehe, fakatuʻasino mo fakalaumālie. Ko e kau ʻi he meʻa naʻa ku fiefia ai, pea naʻa ku ongoʻi ʻoku ou tupulaki ai. Mahalo ko e konga fakaʻosi pē ʻeku lea, te u lava pelei e kiʻi foʻi vitiō, ʻa ia ko e kiʻi meʻa pē naʻa ku hanga hiki. Ko ha kiʻi lea fakaʻosi ʻena e tokotaha ko eni kiate au. Lolotonga ʻene tali ha taimi lahi, kimuʻa pea ne mālōlō. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ko ha langaʻi mamahi. Ka naʻa ku loto pē ke mou fanongo ki ai, mahalo ko e meʻa pē ia te tau fiefia kotoa heʻetau fanongo ki hono leʻo he taimi naʻa ne mohenga e mamahi. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kāingalotu, mo e niʻihi kotoa pē heni, ʻoku ʻikai ke fakatapua. Ko e fōtunga, ʻoku ou fotu ʻaki he efiafi ni. Ka ʻoku tau fakamamahi kātoa pē. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga ai ʻetau fakataha mai, ʻo viu e tokotaha ko eni, mo fai ʻetau manatu melie, ʻa ia ko e lave ko ē ʻetau mālōlō, ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻe taha naʻa ku ako he taimi naʻe langa e tokotaha ko ē ʻi Nuʻusila. Naʻe teuteu ke ne fai e konifelenisi ʻa e uooti ʻa e siteiki Manurewa. Ko e tokonaki naʻe mate ai e tokotaha ko eni, ko e tokonaki naʻe totonu ke fai ai e konifelenisi ʻa e siteiki ko eni. Ka naʻe tofiʻa pē ʻeku ʻeke ki ai pea ne talamai te u fai pē konifelenisi. Pe te u laivi, pe te u Zoom mo kinautolu, ka kuo pau pē ke fakahoko ia. Naʻe ongoʻi ʻaupito e siteiki ko eni, naʻa nau fai pē fakaʻapaʻapa pea tokangaʻi ʻe he palesiteni siteiki ʻenau konifelenisi. Mo nau fakaʻamu pē ke kei moʻui mai e tokotaha ko eni. Mou fanongo mai pē ko e meʻa pē naʻa ku lava. Thank you anyway. That's okay, okay. Okay. It's all right. Mahalo ko e meʻa mahuʻinga pē naʻa ku maʻu mei he tokotaha ko eni, pea te u tauhi ia. Naʻa ne ʻilo pē meʻa ʻe hoko kiate au mo hoku fāmili. Ko e meʻa pē naʻa ne fuʻu tokanga lahi ki ai. Ke ʻoua, pea ʻoua naʻa haʻu e fāmili ke nau puleʻi e polokalama ʻa e siasi. Ko e feinga ke u fakahoko totonu ia. Pea ʻoku ou tui naʻe hiki pē ʻe Moana mo e vitiō tatau. Ka ʻoku ou tui, hoko ia ʻaonga. ʻOku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu hoʻomou lava mai he efiafi ni, ʻuhi ko e kiʻi polokalama naʻe faʻufaʻu he fāmili ke fai he efiafi ni. Fakatauange ʻe hoko ʻaonga kiate kitautolu hono kotoa, pea ko e lea ʻoku ou fai he loto māʻulalo mo e ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tehina ʻo e pekia. ʻI he lea pea mo e matātumelie kuo ne fakahoko maʻa tautolu he efiafi ni. Pea tau maʻu ai e faingamālie ke tau fanongo ki he vanavanaiki mai ʻa e leʻo ʻo e pekia ʻi he momeniti fakaʻosi ʻene moʻui. Kole pē muʻa ke fai hiva. Tā mai pē muʻa ha kupu ʻe taha. Himi 19, ko e Moʻunga ʻo Saione. Pea ka hili ko ia, te u fakaafeʻi ʻa e uitou, Moana Kupu, kae ʻumaʻā ʻena kiʻi fānau, Sālote Fatai, kae ʻumaʻā Verona Feʻofaʻaki Tuʻifua, pea mo ʻInoke Fotu Kupu Junior. Ke fakahoko atu ʻa ʻetau manatu melie ki he tangata maʻongoʻonga ko eni. ʻOku ou kole ke hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi ʻena ʻofaki. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fai atu ha kiʻi lea nounou pē. ʻAmusia koe Viliami Kupu, kuo ke lava ʻo fanongo ki he ngaahi taimi fakamuimui e moʻui e tokotaha ko eni. Naʻa mau alea mo e fānau ke faʻufaʻu haʻamau slide show. Ko e kamata pē kuo hua e tangi. Ko e kamata pē, teʻeki pē ke u lava ʻe au, kāingalotu, ke u foki ʻo sio e ngaahi ʻata ʻo e moʻui e tokotaha ko eni. Tautautefito he tātāiku ʻene moʻui. ʻOku ou fakamālō kiate kimoutolu hoʻomou lava mai he ʻaho ni, mo kinautolu kotoa pē ʻoku mamata mai he televīsone. ʻOku ou fakamālō he kiʻi faingamālie fakaʻofoʻofa ko eni kuo u maʻu ke fai ha kiʻi lea. Naʻe taimi naʻe feinga ai ke faʻu e slide show ko eni, ʻikai ke lava he fānau, ʻikai ke u lava ʻe au. Pea fakakaukau pē, pea lea mai e taha hoku ngaahi ʻilamutu, tangi pē mo feinga pē ke faʻu. Ka naʻa ku feinga pē ke toʻo pē ha fanga kiʻi tā, ke ʻoua te fakamanatu mai kiate au ʻa e ngaahi mōmeniti fakaʻosi he hoko ko ha ngaahi taimi fakamamahi ʻeku moʻui. Ko ia ai ʻoku ou tuku pē muʻa ke u hanga introduce atu ʻema kiʻi fānau. Pea nau toki lava mai leva fai ʻenau fanga kiʻi lea. Ko e lahi taha ʻoku ʻikai ke ne heni mo kitautolu, ʻo Luseane Tangaʻefonu Kupu, ne maʻu hoa ia pea mo Kelepi Taʻai mei Vainī. ʻOku ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko fā, nau nofo nautolu ʻi Seattle. Ko e hoko, ʻoku ne ʻi heni ia, ko Sālote Fatai, ʻoku ne mali ia pea mo Vāleli. ʻOku ʻi ai ʻena kiʻi fānau ʻe toko ua. Pea ko e fika tolu, ko Felihaʻa ia mo Verona Feofaʻaki Tuʻifua, ʻoku ʻi ai ʻena fānau, maʻu hoa, ʻoku ʻi ai ʻena fānau ʻe toko valu. Ko e toko tolu ko eni, ko e fineʻeiki ʻa e fānau fefine ko eni, ko late Veronica Langi, kuo siʻi mamaʻo atu. Naʻa ku maʻu ha faingamālie ke u toe maʻu hoa ʻa Kupu pea mo au, ʻo maʻu ʻa homa foha ko ʻInoke Fotu Kupu Junior, ʻoku kei kumikumi ha taha. Fiu he kumi, ʻosi ʻa Tonga ni, ʻalu ki Nuʻusila, toe foki mai eni ʻoku kei kumi pē. Ē? Ka ko e ngaahi tāpuaki eni kuo hanga he ʻEiki ʻo fakakoloa ke ma moʻui ha fānau fakaʻofoʻofa. Pea ko e tumutumu ia ʻene fiefia, ko e ngaahi makapuna ʻe toko 14. Ko e ngaahi meʻa pē eni naʻa ku sio ki ai, ʻo e highlight pē moʻui ʻa e tokotaha ko eni, ko ʻene ngāue ko ē ki he siasi. ʻI he taʻu ʻe 20 ʻene moʻui, naʻa ne ngāue maʻa e siasi pea ne fakakaukau ʻi he 2012 ke ne mālōlō ʻo ʻalu atu ʻo ngāue ʻi he puleʻanga. Ko e highlight ʻe taha ʻema lava lele atu ki ʻAfilika ʻo ngāue ai, naʻe ʻikai ke ngata pē hono tāpuakiʻi kimaua ha matakali kehekehe, ka naʻe hoko ko ha tāpuaki ke ma maʻu ha fānau Tonga tokolahi moʻoni. Pea ko e konga ia ʻo ʻema fānau ʻi he ʻaho ni. Te na kau mo kinautolu ʻi he polokalama ko ia he ʻaho ni. He naʻe ʻikai ke ma toe lau ʻa e fānau ko eni ko ha kehe. Ko e konga fakaʻosi ʻene moʻui, naʻa ne hoko ai ko e 70 faʻelia. Pea naʻa ne loto maʻu pē ke ne tāpuakiʻi e moʻui e kakai, ʻene hoko ha faʻifaʻitakiʻanga lelei. Ko e kuaea ena ʻo ʻEua, taha e ngaahi konifelenisi fakamuimui naʻa ma lava atu ki ai. Pea ko e fakaʻosi, mahalo ko e tā mahuʻinga taha eni. Ko e ʻaho Pulelulu pea toki hoko ko ē ʻa e ngaahi puke lahi ko ē ʻo mole ai ʻene moʻui, naʻa ne talamai kiate au, ta teuteu leva he taimi ni ki he dedication ko ē temipale Vavaʻu. Pea hili pē mei ai ha ʻaho ʻe ua, pea ne siʻi mālōlō. ʻE kau e tāpuakiʻi e kelekele ʻo e temipale ko eni, ha momeniti fakalaumālie kiate kimaua mo ʻema fāmili. Kāinga lotu, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ko e tangata ko eni naʻe ʻikai ke ne toe lau vaha ngāue ʻa e faʻē mo e ngāue ʻa e tamai ʻi ʻapi. Naʻa ne fō, naʻa ne feihaka, naʻa ne haiane. ʻOku ou fakamālō he taʻu ʻe 24 ʻema moʻui, naʻe teʻeki pē ke ala e tokotaha ko eni ke ne taaʻi au, pe fai ha faʻahinga lea ke ne hanga ʻo fakamamahiʻi ai au. Ko e taimi eni ko ē naʻe mahino ki he tokotaha ko eni ʻa e ngaahi mana lahi ʻene moʻui, naʻa ne lea mai kiate au pehē, ko e mana pē ʻe ua ʻoku ou fiemaʻu. ʻUluaki, ko ʻeku moʻui ʻo hoko atu e ngāue ʻa e ʻEiki he māmani. Ua, ko ʻeku ʻalu ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo hoko atu ai ʻene ngāue. ʻOku ou fakamālō kiate koe, Elder Kupu, hoʻo tāpuakiʻi ʻeku moʻui taʻu ʻe 24. Neongo ʻeku ngaahi tōnounou kehekehe, naʻa ke pehē pē koe ʻoku ou peseti ʻe 100. Ko e tangata anga mokomoko. Ko e tangata laumālie lelei. Ko e tangata ʻofa. Ka ko e meʻa lahi naʻa ku ako mei he tokotaha ko eni, ko ʻene ʻofa ange he ʻOtua ʻo lahi ange ʻiate au. Ko e kiʻi lea pē ʻoku ou fakahoko ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Sālote. Brothers and sisters, I'm so grateful for this opportunity that I have to share with you some of the thoughts and wonderful memories with my dad. But before I do that, I just want to pay my respects to our leaders. To those of you who are here. I also wanted to thank the many hands and the many hearts that have come together to put things together to help send our dad off. I just wanted to share a few things, a few qualities that my dad has. Knowing him, he likes to keep things short and sweet. And so I just wanted to pick a few. My dad was always a defender of truth. He never wanted to do anything that would jeopardize the truth. And he always avoided anything or any situation that would put him in a place that would question the truth. He was a man of integrity. No matter what or how hard situation got, he always tried to make sure that we survived on our own, that he didn't ever take his position and abuse it. And he always taught us that one of the most important things that we must always remember is to be honest, no matter how painful the situation would be. One of the greatest qualities my dad has is that he is such a loving man. He was never one to raise his voice unless it was a safety issue. He was always soft-spoken. As a matter of fact, every time I did something wrong, he would sit me down and he would talk to me. He would lecture me and try and teach me, no matter what it was. There was always some gospel truth in there. And sometimes I would ask him, "Can you just hit me and just get it over with? This is more painful," because I didn't want to disappoint him. But that's the kind of man he was. Very loving, very kind. Even till the day he died, he always was reminding us, "Tuku ʻe taha e fānau, be nice to them, talk to them nicely, teach them." I think one thing that sums up his whole life is he spent his whole life serving God. Coming home after 16 years, I see the fruits of his labors. He gave everything he had, all his time and his talent, to serving God. There were times he would come home, we were already asleep. Growing up, we already knew. We didn't get to see Dad a whole lot because he was busy serving God. He was serving his people, he was taking care of everyone. And we were fine with that. And I'm so grateful for the example that he has set for all of us. He was very protective. One of my funny memories that I remember of him is when I started going to youth dances. My dad always made sure to go, and he made me sit beside him. And every time someone would come to bow down, he would sit there with his face and his arms crossed. Toe holomui pē kau tamaiki tangata. And I told him, "Dad, I'm never gonna have a partner if you're just gonna sit there." And he was so protective, and he always wanted to make sure that we lived the gospel and we were doing what was right. He had a great sense of humor. And most of all, he had a lot of patience. There were three girls and my brother. So dealing with all of us at once required a lot of patience. Above all, I think the thing that strikes me the most is that he loved his family. He loved everyone. There's not a single person I've met that didn't say that about him. He didn't care where you came from or what your status was or what you had. He opened his heart to everyone, and he loved just like Christ. He followed Christ. Before he died, my younger sister and I had the opportunity to go down to New Zealand to help take care of him. We had some wonderful talks. And he kept saying, "Sālote, whatever you do, remember to follow Christ. No matter how hard and no matter how difficult it might be, if you follow Christ, you'll be okay." I'm so grateful that I had the wonderful blessing of having him as a father on this earth. I know that this gospel is true because of his example. He taught it and he lived it. I know that even though we won't see him physically, he's here. He's not far. I know he's not in pain. He's probably laughing and enjoying talking up a storm on the other side. And I have no doubt that he's continuing the Lord's work. So even though at this time it stings, the pain hurts, I'm happy that he is free of pain. I know my Savior lives. I know that he loves us. And most of all, I know that one day we will see him again. This I leave with you in the name of Jesus Christ. Amen. Kāinga lotu mālie. Fēfē faingamālie ko eni kuo maʻu ke vahevahe ai mo kitautolu ngaahi manatu melie ki he tamai ko eni. My dad was a simple man. ʻIkai ke saiʻia ke ne fakahelaʻi ha taha mo. And his testimony was simple. Hangē ko e lau ʻeku tehina naʻa ma lava atu ki ai he māhina kuo ʻosi ʻo ʻi he taimi ko ē naʻe ʻi falemahaki ʻi Nuʻusila. ʻO sio ki ai. Pea ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ne talamai kia maua. He said, "With all this that happens, I still know that Heavenly Father is aware of me, of us, and that He still loves us. He knows what I'm going through." ʻOku ou ʻosi maau pē au ke u ʻalu, kapau pē mai ke u ʻalu. Pea kapau te tau mahinoʻi e ongoongolelei, te tau toʻo fiemālie he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Naʻa ma haʻu mo foki mai mo e tokoua mei Nuʻusila, naʻe ʻosi pehē pē foki he kau toketā ʻe sai pē. Pea naʻa ma haʻu fiemālie pē maua. Hangē ko e lau ʻa Moana ki he meʻa ko ē ʻe ua naʻe fiemaʻu ko ē ʻe ʻInoke. Either for him to have a full recovery, pe ko ʻene ʻalu ʻaʻana, kae ʻalu vave, is what he said. Naʻa ma pehē ʻe maua, ʻe pehē ʻe mautolu, that he would be fully recovered, and we were happy for that. But in the end, it didn't happen that way, and we're still happy for that because we know he's in a better place. My testimony is that I know God lives. Jesus is the Christ. I'll see my dad again. Neongo ʻeku taʻefiemāvae mo ia he ʻaho ni. And I say this in the name of Jesus Christ. Amen. kole pē ke u hokohoko atu he laumālie tatau he kamataʻanga e fakafāmili. Ko e konga ngaahi meʻa lahi naʻe hiki hifo ke vahevahe naʻe ʻosi fakahoko atu ʻe heʻeku fineʻeiki pea pehē foki ʻeku ongo sisitā. Ka ʻoku ou fie fakamoʻoni atu pē ki he lau ʻeku fineʻeiki naʻa ne fai e meʻa kotoa. Naʻe fō ʻeku tangataʻeiki, naʻa ne toe feihaka heʻene foki mai mei he ngāue. ʻOku ou fiemaʻu pē ke u toe fakamoʻoni pē ki heʻeku fineʻeiki. ʻE ʻikai pē te toe maʻu ha tokotaha ʻo hangē ko ʻeku tangataʻeiki. Kiʻi foʻi hint atu pē ia kiate koe he efiafi ni. ʻI he lolotonga ʻeku fakakaukau ki he kātoa e ngaahi tātalaifale kotoa pē kuo ʻosi hanga ʻe he tangataʻeiki ko eni ʻo tuku mai kiate au. ʻOku ou ʻilo kāinga ʻe ʻosi e ʻaho ni. ʻOsi mo pongipongi. Pea ʻosi mo e tanu he ʻaho Falaite. Te u kei vahevahe pē. Taha e ngaahi tātalaifale naʻa ku maʻu ko ha tupunga pē ʻo ha hanu mo ha lāunga. Naʻe ʻi ai haku fili naʻa ku fai heʻeku kei high school, naʻe tauteaʻi au ke u foki mai ki ʻapi ka foʻi ʻaho ʻe tolu kau toki foki. Naʻe ongoʻi ʻe he tangataʻeiki ko eni ʻa ʻene ʻave au ki ʻapi. Pea u haʻaki e matapā ʻi ʻolunga, pea ne kaka ange. Naʻa ne sio mai pē ki heʻeku mamahi, ʻo vaevae ange ki ai. Why do they require so much? Naʻe toe haʻu ha uiui makehe kiate ia ke ne fononga atu mo ʻeku fineʻeiki ke hoko ko ha palesiteni misiona ʻi ʻAfilika. Koeʻuhi ko ʻeku kei taʻu siʻi, naʻe require mai mo au ke u muimui ʻia kinaua. Ka ko ʻena fili naʻe fuʻu faingataʻa ʻaupito. Naʻe toe haʻu pē ʻa e fehuʻi tatau. Why do they require so much? ʻI he lolotonga ʻeku maʻu ʻi ʻAfilika, naʻa ku fai leva ha fili ke u foki mai au ki ʻEva. Pea u maʻu ai e foʻi loto lahi ke u tangutu pea u talaange kia kinaua ʻe ʻikai te u ʻalu au ʻo ngāue faifekau. Kuo ʻosi ʻeku ngāue faifekau he haʻu ki ʻAfilika ni. Pea ko ena kuo fakahoko ʻe Tete ha ngāue lahi maʻa e siasi. ʻI heʻemau haʻu ki ʻAfilika, ko ʻene last words he malaʻe vakapuna ʻa Sāmpiana naʻa ne pehē, I would wanna see you go on a mission. The same thought came to mind. Why do you still require so much? ʻI he lolotonga e lele ʻa e ngāue faifekau, naʻa ku fuʻu fiefia ʻaupito koeʻuhi ko ha fanga kiʻi mana naʻe hoko pea nau tā mai ʻo vahevahe mo ia. Naʻe toe vahevahe mai e tangataʻeiki ko eni ʻo ne pehē, kimuʻa pea ke ʻalu ʻo fakaafeʻi mo fakahaofi ʻa e niʻihi kehe, ʻuluaki tangutu hifo ʻo fakaafeʻi koe mo fakahaofi koe. Again, why do they require so much? Naʻe hoko e uiui ʻeku tangataʻeiki ki he tuʻunga fakataha ʻoku ʻi ai he taimi ni. Pea u toe nofo leva ʻo fakakaukau ki he taʻu ʻe 23 ʻa ʻeku moʻui naʻa ku maʻu ai mo ʻeku tangataʻeiki. Kāinga, maʻana ʻe lahi ange homou taimi ʻamoutolu ke mou sio ki ai he taimi naʻa ku maʻu. ʻI heʻeku nofo ʻi falemahaki, naʻa ku toe kamata ke u hanu. Why do they require so much after all you have done? ʻI he uike fakaʻosi, naʻa ku tuʻu atu ai pea u milimili ia ʻi he laine ʻe taha ʻi hengihengi. Pea ʻi he loʻimata ʻi heʻene mata naʻa ne haka ange ʻo ne pehē, Son, fakamolemoleʻi au hono fakahelaʻi koe. Hoʻo ʻā mai he pō ni, kuo tokangaʻi au, pea ke toe foki atu ʻo ʻalu ki he ngāue. ʻOku ou ʻilo, ko e kiʻi vahaʻa taimi ko eni naʻa ku maʻu ke u feilaulauʻi ʻeku taimi mo ʻeku tangataʻeiki ʻi falemahaki, ʻe ʻikai lava fakatatau ki he ngaahi feilaulau kotoa pē naʻa ne fakahoko. ʻOku ou fie fakaʻosi pē ʻaki ha kiʻi konga tohi naʻa ne fakahoko mai kiate au kimuʻa pea mavahe ki Nuʻusila, ko ha kiʻi faifeinga ke sio he tuliki fakaako mo e ngāue foki. ʻI he talateu naʻa ne pehē, Dear son, I am writing this legacy of faith to pass on from our father to our son, and so on. But first of all, please know how much I love you, son. You are my only son in this mortal life. ʻI he konga fakaʻosi ʻene tohi, ʻi he ʻosi ʻene ngaahi tatalaifale naʻa ne pehē, Here are the big five for you. Self-reliance, earn an education, marry in the temple, ʻoku kei loading pē foʻi taimi ko eni. Stay active in the church, always, and be honest to yourself and the Lord. Please know how much I love you. It is not easy for me and Mom to let you go away from us. But you will never grow stronger unless you are empowered to live a life on your own and rely totally on your Heavenly Father. I am 63 years old, and I am not sure when the Lord wants me on the other side of the veil. However, at least you know what are the things that matters the most to me regarding you, my only son. I already mentioned to them, to you in this letter. I am blessed to live a long enough life to eyewitness some of the blessings of my special son. I testify to you that you are the promised son to me in 22 years ago. I am always grateful for the power of the priesthood that granted me wishes years ago. I hope you and your children will understand more the reality of the promise when it was fulfilled line upon line, when it is fulfilled line upon line, precept upon precept. Now, my son, live up to the blessings, and you will be given all according to its due time. I will always be here forever. Again, I love you, my son. Dad. Naʻe ʻikai ke u ʻi ai he moʻunga mamahi he taimi naʻe hiki ai ʻeku tangataʻeiki. Naʻa ku fai ʻa e fili ke u puna ki Melipoane koeʻuhi ko ha mali ʻa e first cousin. Naʻe ʻosi fai ʻa e fakakaukau ke u nofo. Pea ʻikai ke u ʻilo pe ko ʻene fakaʻofoʻi au ʻoku fie ʻalu ki Melipoane. Ka naʻa ne kole mai, ʻoku ou loto ke ʻalu ʻo fakafofongaʻi ʻa Mum ʻi he mali ko ena ʻa Haini. Pea kapau ʻe ʻi ai ha faingamālie ʻosi e sila, pea ʻe hū atu ha sēsini, tangutu he loki selesitiale, pea tohi atu hingoa. Ko u toki tangutu, ʻo fakakaukau. Ko e taimi naʻe fakamamahi ai e tangataʻeiki ni, ko e taimi naʻe ʻikai ke mau ʻi ai ai ko e fānau. Naʻe ʻikai ke u foki ʻapi he ʻosi ʻa e mau temipale, naʻa ku toki foki pē ko e hoko e 8 efiafi, pea u toki sio hifo ki he ngaahi post mo e ngaahi calls. Again, why do they require so much? Ke fakaʻosi, ʻoku ou manatuʻi pē he vahevahe moana ʻa ʻeku hingoa kakato, ko ʻInoke Fotu Kupu Junior. Naʻa ku fakaanga pē au hono ui au ko Junior. ʻOku ou manatuʻi ha foaki pale ʻe taha ʻi heʻemau ʻapiako ʻi he sipoti. Naʻa nau faʻa ui maʻu pē Junior Kupu, Junior Kupu, Junior Kupu. Pea ʻi he taimi naʻa mau heka foki atu ai mo e tangataʻeiki ni, naʻe longo pē tangataʻeiki ni maʻu pē, Dad, masi. ʻIkai ke fiefia, ʻoku koloa pē ʻoku lava he tuliki fakasipoti, ʻoku ʻikai ke u lava he ʻeketemika. Naʻe malimali pē tangataʻeiki ni. Yes, I'm happy for you, Junior. I think my dad has set a bar real high in order to be a ʻInoke Fotu Kupu. And a really big shoe to fill up, to be honest. But I know that through his advices and through the promised blessings that he has gave me, and if I live according to those blessings and to those advices, I'll then call myself a ʻInoke Fotu Kupu. I'd like to take this time ke fakamālō atu ki he fāmili kotoa pē, ki he kāinga kotoa pē. Koeʻuhi ko e ngaahi lotu, ngaahi ʻaukai, ngaahi feilaulau kotoa pē naʻe fakahoko. To my uncle Pila, you came out of nowhere, pulled through and was there for your brother. And to my mom's family, ʻikai ke u lava lau hingoa. ʻOku mau ʻofa lahi kiate kimoutolu. To my dad, do know that I miss you already. And it will never be the same. But until the glorious moment that I'll see you, ʻoku mau ʻofa lahi kiate koe, ʻe ʻInoke Fotu Kupu Senior. From your only son, ʻInoke Fotu Kupu Junior. Ko e kiʻi manatu pē lī pē ʻoku fakahoko. ʻI he loto māʻulalo moʻoni. Pea ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ke tala mo kāpui hē pea mo Haʻa Vavanga, pea mo e mafi ʻo e faiva tala. Pea ʻisa e fatufatu fala pea mei fale lalava. Ko e haifine ʻuluaki e tangata. Vaiola ē ko e tāpinga ʻa maama. Ko e Kalofiama naʻe fisiki pea mei Maʻananga. Vuʻanga ia ʻo Haʻa Tangata. He ko e fāmili ke taʻengata. Ko e fāmili ke haukafa. Te tau fanongo eni ki ha hiva. ʻE fakahoko atu ia ʻe he kiʻi fānau ʻa Elder pea mo Sister Kupu. Pea mei he misiona Sēmia ʻAfilika. Te nau fai ha hiva maʻatautolu. Pea ka hili ko ia, te tau fanongo ki ha manatu melie ʻe fakahoko atu ia ʻe he taha pē ʻo ʻena fānau faifekau, ko Sione Taulani. Kole ke u fakamalumalu atu he talamalu e fonua. Hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu ʻosi ʻo aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā mo e kiʻi tangata taʻeʻiloa ni, ke fakafofongaʻi atu e longaʻi fānau, ʻemau ngāue fakataha mo ʻEletā Kupu, kae ʻumaʻā e toenga kau faifekau kotoa pē ne uiuiʻi ki he konitinēniti ko ʻAmelika, ko ʻAfilika. ʻI he taʻu ʻe ono kuo ʻosi ne u maʻu ha faingamālie ke u lele mai mei ʻEua. ʻO fakakaungātāmaki e ako māʻolunga ʻo Liahona, ʻo nofo ai he fale mohe. Ne kei hoko ai ʻa ʻEletā Kupu ko ha palesiteni siteiki ʻa e siteiki Liahona. He maʻu e uiuiʻi ʻa Palesiteni pea mo Sisitā Kupu ke na hoko ko ha palesiteni misiona ʻi he Zambia Lusaka Mission, taha ʻemau ngaahi fakataha puletapu naʻa ne hanga mai ki mui kiate kimautolu, ko e kau talavou he taimi ko ia, pea ne pehē mai, mahalo pē ha niʻihi ʻiate kimoutolu te mou ō ange ai ki he misiona ʻoku ou ʻalu ʻo hoko ko e palesiteni misiona, te u talitali lelei mai kiate kimoutolu. Neongo naʻa ne lea fakalūkufua kiate kimautolu e kau youth he taimi ko ia, ka naʻa ku ongoʻi mālohi kiate au, ko au e tokotaha te u uiuiʻi ki he misiona ʻa ʻEletā Kupu. Ke fakanounou e talanoa, he vahaʻa taimi naʻa mau ngāue fakataha ai mo e tokotaha ni ʻo mau ngāue fakataha ʻi he misiona, naʻa ne akoʻi kimautolu ke mau mahuʻingaʻia ʻi he vahaʻa taimi ʻoku mau hoko ai ko e faifekau taimi kakato. Naʻa ne akoʻi kimautolu ke mau ngāue mālohi. Naʻa ne akoʻi kimautolu ke līʻoa moʻoni ʻemau taimi mo ʻemau moʻui he ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ku ako mei he tamai ko eni, ʻEletā Kupu, naʻa ne akoʻi kimautolu he himi ʻuluaki ko ia naʻa tau hiva ko ia he efiafi ni, ka faingataʻa ho hala feinga. ʻI he taimi te mau feinga ai, te mau lava leva tānaki ʻa e ngaahi tāpuaki. Neongo naʻe hoko ʻa ʻEletā Kupu ko ha palesiteni misiona ki he kau Zambia Lusaka Mission, ka he taimi naʻa na ʻosi mai ai mo Sisitā Kupu, naʻa na toe tānaki e fānau ko ia naʻa nau maʻu e faingamālie ke nau ō atu ki ʻAfilika ʻo ngāue ki ai. Pea ne fakaʻuʻutaha ai kimautolu ke mau ongoʻi pē, ʻikai ko e ʻosi ʻemau ngāue fakafaifekau, pea mau ō mai ʻo liʻekina. Naʻa ne feinga hono lelei taha ke ne hanga ʻo tauhi kimautolu, hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai e tohi ko ia ʻa Molonai hono vahe 6. Ke tauhi kimautolu ʻi he hala totonu kotoa pē, pea kei fakapapauʻi ʻoku mau kei mālohi ʻi he ongoongolelei ko eni. Naʻe feinga ʻa ʻEletā Kupu kae ʻumaʻā Sisitā Kupu ke ne tokonia kimautolu, ke mau kei maʻu ʻa e fakamoʻoni mālohi ko ia ʻi he vahaʻa taimi naʻa mau ō atu ai ʻo ngāue fakafaifekau. Naʻe lahi ʻa e ngaahi polokalama ia naʻa na fokotuʻutuʻu pea fakahoko. Siʻi e taimi ke talanoa ki ai. Ka ʻoku mau houngaʻia ko ʻemau maʻu ha tamai fakalaumālie fakaʻofoʻofa pehē ni. Ko ia ai ʻEletā Kupu ʻoku salute atu e kau ʻosi faifekau kotoa pē mei Sēmipia, kae ʻumaʻā e toenga e fānau naʻa nau ngāue ki ʻAfilika. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki pē ha veesi folofola naʻa ne akoʻi kimautolu, naʻe pehē ni: I am a disciple of God. I have been called of him to declare his word among his children, that they might have everlasting life. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. I would like to acknowledge that we're here with the British High Commissioner to the Kingdom of Tonga, Her Excellency Lucy Joyce, who has graced us with her presence this evening. I will now invite Her Excellency to please pay her respect and to lay Hair Reeve as a tribute and a respect to Elder Kupu before she deliver a few words of tribute to this spiritual giant. Mālō. Mālō e lelei. Good evening, everybody. Good evening, Mrs Kupu. I'm very honoured to be present this evening at this prayer service for Elder Kupu. I had the pleasure of meeting him on a number of occasions, including at the groundbreaking ceremony for the new temple in Vavaʻu, which was a very, very memorable day, a very moving day as well. And I look forward at some point to seeing that being completed. But I remember the warmth and the hospitality of Elder Kupu and you, Mrs Kupu, and all of the church members. A very, a very wonderful day. The British High Commission enjoys very good relations with the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. And the church has often been very helpful to us and very hospitable to us, for which we've always been very, very grateful, not just here in the main island of Tongatapu, but also when we visited the outer islands in Haʻapai and Vavaʻu. I always found Elder Kupu a very warm and generous leader of the church in Tonga, and I know he will be sadly missed by his family, by his friends, and by fellow church members. And I will add, by my team and I at the British High Commission. Thank you very much for allowing me to come this evening to pay my respects. I appreciate it. ʻOfa atu. Fakamālō ki he High Commissioner Pilitānia ʻi heʻene meʻa manatu melie, pea mo e fakaʻapaʻapa fakaʻosi kia ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Te tau hoko atu leva ki he konga ua ʻo ʻetau polokalama. ʻE fakaʻatā atu ki ha ngaahi lea manatu melie kia ʻEletā Kupu. Pea koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻe ʻilonga pē kau Haʻapai te nau lea lōloa. Ko e kau Vavaʻu, nau miniti pē 5, he ko ʻene ʻova pē, ko e loi leva ia ʻe hoko atu ai. Ko ia ʻoku ou fakaʻatā atu ʻa e tuʻunga ki ha taha pē ʻoku ʻi ai haʻane manatu melie ki he pekia, ko e taimi eni. Mālō. Fiefia lahi e faingamālie kuo maʻu he efiafi ni ke fakahoko haʻaku kiʻi manatu melie kia ʻInoke Fotu Kupu. Ko hoku hingoa ko Sione Feʻaomoengalu Kei, mei Kolomotuʻa. Taʻu 1976 ki he 2022, Ko e vahaʻa taimi ia naʻa ku fengāueʻaki ai mo e tokotaha ko eni. ʻIloʻi lelei e fāmili ko eni meia Vilai pē ʻo aʻu kia Siaosi. Naʻe ʻomai ai ʻa ʻInoke ʻo kiʻi hū mai ki Liahona pea u toe foki pē au ia. ʻAlu ʻa ʻInoke ko ē ʻo ngāue fakafaifekau, ʻosi pē teʻeki ai lava ha taha kuo ʻalu mo ngāue fakafaifekau. Haʻu au mei he fāmili ko au pē kei ʻi Tonga ni ʻoku siasi, ʻi he siasi ko eni. He ʻikai ke mou toe maʻu ʻe moutolu ha kei ʻi māmani ʻoku kau ki he siasi. Ngata pē ʻiate au. Pea ʻoku ou fiefia lahi ai he faingamālie ko ē ʻoku ou maʻu ke u kau ki he siasi. ʻIkai ke ngata ai, ka ko ʻeku manatu melie kia ʻInoke. 76, ʻosi mai ʻa ʻInoke kimuʻa he 80 pea ʻosi mai ʻeku ngāue fakafaifekau mei Fisi. Tō mai ʻa Afā ʻAisake, ʻikai ke toe ngalo heʻeku moʻui. Meimei māhina ʻe taha naʻa ma mohe maʻu pē ʻi he funga siteisi ko eni ʻo e ʻapisiasi Matavai Moʻui, Kolomotuʻa. Ko e tō ko ē ʻa Afā 82, ko e vai naʻe ʻi lalo he lalo piu, ʻa e ʻū sea piu, ʻi he falelotu kātoa. ʻA ia ko ʻete hopo pē mei falelotu ki hala puleʻanga, kuo ngata e tahi hē ʻia kita. ʻI Matavai Moʻui he taʻu 1982. Feohi lahi mo e tamai ko eni. Ko e kiʻi manatu melie naʻa ku manatu ki ai, teʻeki ai ke u maʻu hoa. ʻI he pō ʻe taha naʻa ku ʻalu ai mo hoku hoa ki honau ʻapi ki Ngeleʻia. ʻOku vale pē ʻoku ou sio mai ki he kiʻi kā ʻoku lele ange. Naʻe ʻi ai e kiʻi kā Land Grey ʻa ʻInoke. ʻOsi pē ko ē ʻene ngāue fakafaifekau pea hū ko ē ʻo ngāue he PPO. ʻIlo pē au ko ia, pea u hū mai leva ki ai. Pea ne talamai kiate au, Sione, heka mai hē ke ta lele ma sio ʻo kumi naʻa maʻu ha taha kulupu ʻoʻou ke hū toto kia Velonika. Pea u talaange, ʻio, sai pē ia. Haʻu leva heka ma lele ki falemahaki. Ko e matau pē ki falemahaki ʻoku ou talaange, te u ʻalu pē ʻo hū toto. ʻOsi ia. Ko e fuofua, ko ʻena fuofua kiʻi pēpē. ʻOsi pē uike ʻe tolu mei ai kuo ma toe lele ange ʻa ʻInoke ki ʻapi, naʻa mau mohe fakatamaiki pē mautolu he ʻapi. Hanga mai ki hono ʻapi e falelotu Uēsiliana ko eni ko ē ʻi Halavave. Fale fungavaka ai ʻo e kau tama kolo. Pea toe lele ange ʻa ʻInoke he efiafi ko ē ʻo talamai kiate au, Kei, ʻoku ke pehē te ke maʻu ha taha, ʻoku te fiemaʻu e kiʻi foʻi toto ia ʻe taha. Kou talaange, ta toe lele pē taua, te u lava pē ʻo toe ʻai mo ia. Ko e konga ʻeku manatu melie ki he talavou ko eni. Ko e fānau ko eni, ʻoku ʻikai ke u tui naʻe ʻi ai ha taha naʻe toe fuʻu feohi lahi ange pea mo e tokotaha ko eni ʻo tatau pea mo au. Taimi lahi naʻa ma vahevahe. Ki homau siteiki ē, siteiki Nukuʻalofa Tonga Noate, ʻoku ʻi ai ha toko ua kehe. Ka naʻe fika ʻuluaki pē ʻa ʻInoke ʻi hono natula. He ʻoku taʻu lahi ange ʻa ʻInoke ʻema feohi ko e taʻu ʻe 40 tupu. Neongo pē naʻe ʻi ai e vahaʻa taimi ʻa ʻInoke ʻo ako. Pea foki mai ʻo puleako ʻi Liahona, pea toe ʻalu eni he misiona mo hono hoa. Pea foki mai. Ka ko e Siulai, naʻa ku lele atu mo hoku hoa ki Nuʻusila ko e mate hoku tuofefine. Pea ma nofo ʻo fiu feinga ha sea ke ma foki mai ki Tonga ni. Pea u talamai hoku hoa, tā kia ʻInoke. Pea u taaʻi mai, kuo teʻeki ke u lea mai ki he hingoa, u talamai, Sione, hā e meʻa ʻoku mo kei nofo ai ʻi Nuʻusila? Fiemaʻu ke mo foki mai ki Tonga ni. Kou talaange, ʻalu ki he kau tama he puleʻanga ʻo ke feinga ha masiʻi ke ma foki atu. ʻAho pē ko ia, ʻaho pē taha, kuo tohi ange ʻa ʻInoke, ʻoku ʻikai ke ʻilo ko ʻInoke pe ko hono hoa. ʻO talaange ki hoku hoa, Toa, fakahoko atu kia Sione ko au ʻoku fuʻu puke lahi pea ʻoku faingataʻaʻia. Ka naʻa ku update pē au ia e puke ʻa ʻInoke ko e ʻuhinga ko hono foha. Mahalo ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia au, ka ko hoku ʻofefine ʻoku na faiako he MTC. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku na fetuʻutaki ai, ʻo kau kia Kupu. Naʻa ku maʻu pē au ʻi Nuʻusila, ʻo aʻu ke u foki mai ki Tonga ni. ʻAho naʻe mālōlō ai ʻa Kupu, fetuʻutaki mai ʻa Junior, ki heʻeku taʻahine mei ʻAositelēlia ʻe foki mai. Tala pē au kia moutolu, ʻa e ʻulungaanga e tokotaha ko eni. Naʻe ʻi ai e kiʻi vahaʻa taimi ia naʻa ku fanongo he ngaahi meʻa ko eni ko ē, ʻoku ʻikai ke u poto fua he telefoni. Ka u faʻa ʻai mai hoku hoa. Pea u talaange, ko e kakai kehe ʻoku nau toutou vahaʻa nautolu ia ʻInoke. Ko ʻInoke ko e taʻu eni ʻe 42 ʻeku ʻilo ko ʻInoke. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻe toe ʻilo lahi ange he tamai ko eni ʻiate au. Ko e taimi ʻoku fakahaʻu au ki he ʻōfisi ko eni, ko ē ki hono ʻōfisi, ʻoku ʻikai ke u ʻalu au kia ʻInoke. Haʻu pē au ʻalu hake heʻeku meʻa, ʻo vale pē ʻoku hū ange tamai, pea ke afe mai heni. ʻOku afe pē ma talanoa pē, fēfē ngāue, fēfē meʻa ko ē. Mou ʻilo hoku laumālie, naʻe ʻikai te u vahevahe au ha meʻa ke toe uesia ai hono ʻatamai. Lolotonga ko ia ʻoku ne tokangaʻi e ngāue ʻa e siasi, pea toe ʻi he ngāue fakafitungofulu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ia. Heiʻilo pe ʻoku ne maʻu ʻe ia ha mohe he pō kotoa pē. ʻIkai te u tui au ki ai pe ʻoku mohe lelei e tamai ko eni. He ne fakakaukauʻi e ngāue ʻa e siasi ʻi Tonga ni kātoa, toe fakakaukauʻi mo ʻene ngāue fakalotu, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka ʻi he ngaahi siteiki ʻi muli. ʻInoke, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Pea ʻoku ʻuhinga pē ʻeku haʻu he pō ni ke fakahā atu ʻeku ʻofa lahi kiate koe. Ko e ʻulungaanga naʻa ke fai kiate au, te u tala atu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne ʻilo heni. Taimi naʻa ta faʻa talanoa ai, aʻu ke mau ō ʻo kai honau ʻapi, pea ma vila he efiafi ki he efiafi. Siʻi kau tangata, ko e ʻalu ʻo feinga e meʻakai ke kai ʻeku fānau. Ko e efiafi, ko au, ko e kiʻi tama ko Paeakolu, ʻosi mate ia. Mo e kiʻi tama ko Viliami, ko Tēvita Mafi mei Hoafoa, ʻoku ne kei moʻui pē. Pea mo e tamasiʻi ko Ika Kaufusi, ʻoku nofo ʻAmelika ia. ʻA ia ko e mau kai ia he ʻapi ko Vila he efiafi kotoa. ʻIloʻi lelei pē he fānau, ʻiloʻi ʻe Viliami mo meʻa. Ko e mau ʻalu atu laulau ʻa meʻa tamai ʻa ʻInoke. Tau foki ʻo tau hati. Ko e ʻilo ko e mau aʻu pē kai tau maʻu ʻInoke. Pē ʻi ange fuʻu laulau, mau kai. ʻI he efiafi kotoa pē. ʻI he meʻa fakalaumālie, naʻe kehe atu pē natula e tokotaha ko eni. Taimi kotoa pē, ma talanoa ai. Naʻe ʻi ai ʻeku manatu melie ki ha ʻaho naʻa ku haʻu mei Nuʻusila. Naʻe ʻalu ʻo ʻave ʻa Moana ke ʻalu ki Vavaʻu ki he meʻa ʻa e ako. Lele pē tangata tuku ʻa Moana ki malaʻe vakapuna, puna lele ange ki ʻapi. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au. Ko u tokotokoto ʻi fale fanongo ki he ui. Ko u fanongo mai pē ko ia. Pea ne tala mai, teuteu ke ta kiʻi lele ʻo kai falekai pea ta toki haʻu ʻo tuku mai koe ki ʻapi ni. Pea ko e lolotonga ko ē ʻeku teuteu, tatangi mai e telefoni, lolotonga ʻene puleako ʻi Liahona. Tala mai, "Ei Sione, ta toki vakai ʻapongipongi te u toe foki ki Liahona, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa fakatuʻupakē." Tala mai pea u tangi, "Sai pē ia." ʻAlu ka fakapapau ʻe ʻikai ke lava ke sai pē mo ia. Ē? Naʻe pehē ʻeku tokaʻi e tamaioʻeiki ko eni. Pea ko u pehē pē, "ʻInoke, ʻosi feʻunga hoʻo ngāue ʻa koe. ʻIkai ke u tālaʻa au kia koe. ʻOsi feʻunga hoʻo ngāue ʻa koe ʻi māmani." ʻOku ʻi ai e tui ʻoku tau maʻu he ongoongolelei ko eni. Tau ngāue mālohi he ongoongolelei. He ʻoku ʻi ai pē ʻaho kuo laine kulokula mai e ʻEiki ki hotau hala. Ka ʻoku ou fiefia au kapau ʻe vave ni mai pē mo hano laine kulokula mai, ka ʻoku mahalo pē ʻoku fiemaʻu ke u teuteu ke lahi ange. Ke laine kulokula mai, ʻoku ngalingali te u ofi atu he feituʻu ko ia. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kimoutolu, ʻofa lahi atu ki he fānau, Moana, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai ke te ngalo ʻa e fofonga hohoʻa ʻiate au ʻi ha taimi. Mahalo ka ne toki ngalo pē ʻiate au ha ʻaho te u ʻalu ai ki faʻitoka. ʻOfa atu, mālō. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi tuku atu mei he tuʻunga malanga ni. Fakatapu atu ki he fahu. ʻIkai ko ha taha au ʻoku ou faʻa lava ke u tuʻu ʻo lea. Kakai tokolahi ka naʻe ʻai ke ʻomai, hāʻele mai Putupa. Fanongo mai ko au ko e taʻokete au ʻe uitou. Fanongo mai tokotaha ni ko Tule Fānau. Mou muimui ai ʻa Moana, te u nofo ʻo leʻo. Naʻe tala mai tokotaha ko eni, ka ko hai ʻe tuʻu ʻo fakafofongaʻi hotau fāmili he manatu melie? Pea u pehē atu, ko ʻetau ngāue ʻoku ʻikai ke ʻai ke ʻasi. Ngata pē heni pea ʻosi. Tala mai, fiemaʻu pē tokotaha ko eni ke u tuʻu. Pea ko e meʻa ke ne fiemaʻu, te u maʻuʻi ai leva he efiafi ni heʻeku manatu melie. Pea fakamolemole atu pē Mapa ko au, Haʻapai mo Vavaʻu. Tānaki e miniti ʻe 5 mo e 5 ko e 10 ia. ʻOku ou fele ʻa e ngaahi meʻa ia, hangē pē ko e lau e ʻulungaanga e tokotaha ko eni. Kae ʻoku ʻi ai pē kiʻi tōʻonga ʻe ua e tokotaha ko eni ʻoku ou fele ʻaki. He taimi ko ē Putu, ʻasi mai kau houʻeiki mo e meʻa, pea u toki pehē he tangata loto fakatōkilalo moʻoni. Teʻeki ai ke mau fanongo ha taimi te mau nofo ai mo ʻInoke ʻo ʻoku ʻai hake hono konga ʻeiki. Naʻe meʻa pē naʻa mau ʻilo, fekailesi ʻa ʻInoke, ʻalu ange ʻo kumi ha foʻi ʻuto ke kai, mo e tangata feohi mo e kakai. Ko ʻene kiʻi ʻulungaanga hono ua, tangata kātaki lahi moʻoni. ʻUluaki mali ko e langi, mali hono ua ko e langi. Pea mou fakakaukau pē ki he ngaahi fuʻu taʻu ko ē naʻe nofo ai mo e ongo faʻē ko eni. Mahalo ko e meʻa naʻe tūkia ai e siʻi mahaki ʻe toko taha ko eni, ko e mali mo e ongo langi ko eni. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ko e ongo faʻē lelei eni naʻa na hanga teuteuʻi e tamai ko eni ki he fatongia naʻa ne hanga fuesia. Naʻe kamata pē ia he langi, pea fakaʻosi pē he langi. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke faʻa tatali ʻa Veronica ke ne hanga talitali ʻa ʻInoke, he kuo lava atu e misiona ʻa Moana. Pea ko e kiʻi meʻa ko ē naʻe lau ko ē kia Juni he kamata ko ē ʻene lea, naʻe ʻosi talamai pē ʻe ʻInoke Kaulini, tā ko e fakamoʻoni ko ē, ʻoku ʻikai pē ke u toe loto au ke mali ʻa Moana. Pea ʻoku ou ʻiloʻi foki ʻoku laivi e meʻa ko eni ke fanongo mai e tokotaha kotoa pē ki he loto ʻa ʻInoke. ʻI he kiʻi fakaʻosi ko ē ʻene moʻui ʻo mahino kia mautolu ʻoku puke. Naʻa mau haʻu leva ʻo nofo mo Moana mo ʻInoke mo ʻEletā Kupu, kātaki pē hūfanga. Naʻe ʻikai pē ke toe loto e tokotaha ko eni ke mavahe ʻa Moana. Taimi ko ē naʻe haʻu e toketā ʻo tanga Moana, ka ʻave ʻa ʻInoke he ambulance, he ʻikai te ke lava koe ʻo ʻalu. Naʻa ku sio ki he tamai ko eni ʻoku hohaʻa. Kamata talanoa pē mo hoku tehina ʻi loto fale, fiemaʻu pē ʻInoke ke ʻalu ange pē ʻa Moana ki, fiemaʻu pē ke sio kia Moana he taimi kotoa pē. Fiemaʻu pē ke na ō ʻeveʻeva. ʻI he taimi ko ē naʻa na, efiafi ko ē naʻe ʻikai ke na ʻalu, naʻe ʻikai ke na ʻalu ai. Fiefia ʻaupito ʻa ʻInoke he ʻalu fakataha mo hono hoa, he naʻe mei tuku ke toki ʻalu ange fakaʻosi, ke toki ʻalu ange ia ʻamui. Pea ʻikai ke kaniseli e vaka, pea foki mai e ongo ua. Vaka ko ia, naʻe foki mai homa tuongaʻane naʻe ʻalu ki Papua ʻo ngāue fakafaifekau ai. Pea fie ʻeva ʻa ʻInoke. Pea haʻu ʻa Lavini mo Lātū Taʻofi ʻo nau ʻalu. Tā ko ē ko e ʻuhinga ʻikai ke fie ʻalu ʻa Moana, he ʻoku ʻilo foki ʻe Moana ko e taʻu ʻe 6 meimei 7 ʻene taʻefeʻiloaki mo ʻIsi, mo e tuongaʻane ko eni. ʻAlu pē ʻa ʻInoke mo e kau ʻeva, talamai ʻe Moana, ta ʻalu taua ki he ʻapi ʻo ʻIsi ke u ʻalu ʻo feʻiloaki mo ʻIsi. Lolotonga e kei soki mālie, kuo ʻalu ange e kau kumi. Ko e toki fuofua efiafi naʻa ku sio, naʻe fakafulofula ʻInoke. Ko ʻene haʻu kuo puli ʻa Moana. Ko e salute ki he tangata ko eni. Moʻoni, moʻoni pē ʻene fatongia ʻaʻana, mo hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻaongaʻi ia. Te u fakaʻosi pē ʻeku fakamālō atu kia koe ʻInoke, ho kātaki lahi he ongo tokoua ko eni naʻa ke maʻu ko ho aka. Naʻe ʻikai ke ke mei hoko koe ki he tuʻunga ko eni koeʻuhi ko e ongo tokoua ko eni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, kāinga ʻofa kotoa pē. Pea te u ngata he naʻa pehē ʻe Mapa ʻoku ou fusi hoku konga ʻi Haʻapai mo hoku konga ʻi Vavaʻu, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, kiʻi lea pē huafa Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamolemole pē kāinga, ko e tangata Halaʻofuli eni, ʻoku ou sakolo ʻa Halaʻofuli. Ko e taimi pē naʻe talaange ko ē ʻoku hiki ko ē ʻa ʻInoke, naʻa ku loto leva ke u haʻu ke u talanoa mo e manatu melie ki he tokotaha ko eni lolotonga ʻeku ngāue. Pea ngāue e tangata ko eni mo Vaea, Tonga e kau ʻōfisa kolo. Pea naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha naʻa ku kamata ko ē ʻemau ngāue ko homau holo. ʻO pau ʻalu ki kolo ko e feinga ke kōvana, ke kole ha ʻoneʻone ke ngaohi ʻa ko homau holo. Pea naʻa ku ʻalu atu, talamai leva ʻe Fulivai, ko Ko fē feituʻu ʻoku ke ʻai ke langa ai homou holo? Pea u talaange ki ai, ʻapi ko ē naʻe ʻi ai e mataka. Talamai leva ʻe Fulivai, ʻalu ʻo feinga ki he ʻapi, naʻa faifai he ʻoku teʻeki fai ha liliu e ʻapi. Pea u foki leva ki Halaʻofuli. Foki ai ki Halaʻofuli, talamai pē ʻe nautolu ʻosi fai e liliu he ʻapi. Pea u toe foki ki Neiafu. ʻAlu atu ʻo tangutu mai ʻa ʻInoke he ʻōfisi ko eni ʻo e kōvana. Ui mai kiate au ke ʻalu ange. ʻEke mai, Sakolo, ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai? Ko ʻeku haʻu ki he ʻapi, he ʻoku teʻeki fai ha ngāue ki ai. Lolotonga ʻema talanoa mo ʻInoke ke felāveʻi mo e ʻapi ko eni, kuo fakalea mai ʻa e sekelitali ko ē ʻa e kōvana ke u ʻalu ange. ʻO ʻalu atu ki ai pea pehē mai leva, kuo hā e ʻapi? Ko ʻeku haʻu eni ke ʻai e ʻapi. Pea u tafoki ʻo haʻu, ui mai ʻa ʻInoke kiate au, Sakolo, ʻalu koe te u ʻalu atu au ʻo ʻai e ʻapi. Naʻa ne ui leva ʻene kau ngāue ke na ʻomai e fōmitala ʻapi, haʻu mo e sekelitali, nau lele ange ki Halaʻofuli, talamai nofo pē koe ʻi Neiafu na. Ko ʻenau ʻalu atu ʻoku faifai kava he kauhala ʻe taha ʻoku ʻi ai ʻa Afu. Pea naʻe ui atu ʻa ʻInoke, Afu, meʻa mai. Pea naʻe ʻeke ange he tokotaha, ko hai e tangata ko ē? Naʻe talaange leva, ko e foha Vilai. Pea naʻe talaange leva ʻe ʻInoke, mālō e muʻa, tau mo e ngāue. Kiʻi sio ange he pepa ko ē. Sio hifo, ko e ʻuhinga ko e ʻapi. Ko e moʻoni pē naʻe ʻikai ke liliu ia ki he fonua. ʻEke ange leva, ko fē ʻōfisa kolo? Ko ena ʻoku tali mei kolo. Fai kātoa ʻe ʻInoke ʻa e liliu e ʻapi, ʻosi. Pea fai e langa ai. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ma lelei mo Afu. Ko ʻene ʻuhinga he naʻa ku fai e ngāue ke feinga e ʻapi. ʻIkai ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ʻoku make. Ka ʻoku hangē ko ʻoku ʻasi pē ha feituʻu ʻoku ne hangē ʻoku ne mahamahalo, ko ia ha meʻa ke fakahoko. Fakamālō atu ʻInoke. Ke fakamālō mai ʻa Afu mo e kāinga Halaʻofuli. Ko e ʻuhinga ko e ngāue maʻongoʻonga naʻe fai ki homau ʻapi fakakolo. Kapau naʻe ʻikai ia, tokanga feituʻu ʻoku mau tangutu ai he ʻuhoʻuha mo e laʻalaʻā, kapau naʻe ʻikai ʻInoke. ʻOfa lahi atu ki he fahu. ʻOfa atu ki he uitou, fānau. Kapau leva ʻoku mou ʻofa ʻia ʻInoke, mou hanga ʻo sio he ʻapi, ko e ʻapi ena naʻe hanga ʻe ʻInoke ʻo liliu, ke ʻoange maʻa e kolo ko Halaʻofuli. Fakaʻamu pē ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua, fakatatau mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ai, huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo. Fakaʻamu pē kuo tuku homou kē. Ka tautautefito mou kē moutolu he ʻapi kehe. Ko e tuʻu pē ʻaku eni ʻo fakavahamapa atu. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi manatu melie, mou meʻa mai pē ki muʻa ni, ke fakahokohoko atu pē mei ai. ʻOku ou fanongo ki he ngaahi laulea ko eni ke ʻoua naʻa toe mali ʻa Moana. Naʻe ngalo pē ke u fanafana ange kia Moana, he ko e malele mai pea mo e 70, pea mei Holonga. ʻA e lēsoni ko ē ʻa Holonga. Ko ʻete ongoʻi pē ko ē ʻoku te mei mate, kiʻi ʻā hake ʻo sio ki he mali ʻete talavou, sai ai pē kita ia. He koeʻuhi he ka te mate, ʻe toe mali e ngaahi mali ia. Fakamālō atu e ngaahi manatu melie kotoa pē, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe lea, ʻoku ou kole pē muʻa ki he kau hiva, ka hili pē manatu melie ʻa Palesiteni Fatani, fakamolemole pē ʻa e fai hiva, ke hua mai ha ngaahi himi, pea kole leva ki he fahu, kae ʻumaʻā e kau palesiteni e siteiki, pea mo e fāmili, ke mou meʻa mai ʻo mamata ki he fofonga ʻo e taki fakalaumālie ko eni, kimuʻa pea tau toki hoko atu ki heʻetau polokalama hoko. Ko ia ʻoku ou kole ange kia Palesiteni ʻIsi Fatani ke hoko atu ʻa e manatu melie. Mālō. Siʻo tama ke u lea faka-Papua New Guinea. Kole ke u hūfanga atu he fakatapu ʻosi naʻa faki, kae ʻatā mo au ke u fai ha kiʻi manatu melie. ʻI he taʻu ʻe taha naʻa ku maʻu ki Georgia ʻo vaʻinga ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te u fakaʻamu lahi taha ki ai ke fai mo aʻu mai ki Tonga ni, ko e puna lōloa moʻoni. He kuo aʻu mai, naʻa ku fuʻu ongoʻi ongosia, pea u fie foki ke haʻu ʻo sio ki heʻeku faʻē. Naʻa ku mole foki ʻaki Haʻateiho mei he taʻu ʻe 20. Pea ko e lea Haʻateiho ko e vaivai ki he meʻa ifi. He taimi naʻa ku hū atu ai ki fale, ko loto fale pē ʻoku ulo. Mate kātoa homau kiʻi ʻapi masiva. Ko e hū atu pea u fakatokangaʻi, ʻoku tangutu mai ʻa ʻInoke mo Moana. Foʻi ʻaloha ʻa ʻInoke. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea u pehē, Mani, ngali haʻu ʻa ʻInoke fai hano pō ako. Ko e fiu hono ʻū fakasio holo ʻeku fineʻeiki. Ko e hū mai homau kiʻi peito, ko e fāulo hake māmā. ʻOku tangutu pē ʻeku fineʻeiki ʻo hangatonu ʻo siofi pē ʻa ʻInoke mo Moana. Pea u fanafana ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku siʻi meʻa mai ʻa ʻInoke ki heni? ʻIkai ke ne toe ʻomai ha foʻi lea ʻe taha. ʻOku fai hano pō ako. Tala mai ʻe heʻeku fineʻeiki, ʻikai, ko e haʻu pē ʻa ʻInoke ia ʻo ʻeva. Pea ʻuma leva ʻeku fineʻeiki, pea ʻange meʻa ʻoku ki ai ē, pea foki leva. Foki Haʻateiho, ʻikai ke u lava mohe he pō ko ia, ko e hā e pō ako ko eni. ʻOsi e ngaahi ʻaho mei ai, ko e lea mai ʻa Moana, ʻe mali mo ʻInoke. Ko e pehē ʻe Moana, ko e fili totonu mo e fili fakaʻotua ʻoku ke fai. Neongo mo e toʻu kehekehe, hūfanga he fakatapu, mali koe. Ko e tokotaha ena te ne hakeakiʻi fakalaumālie fakatuʻasino koe. Naʻa ku fiefia, neongo ko Velonika tapu mo ia, ko hoku tuofefine. Toe mali pē ʻa Moana mo ʻInoke, ko hoku tuofefine. ʻOku fakaʻotua. ʻOku ʻikai ko ha mali fakamāmani, ka ʻoku fakaʻotua ʻa e mali ko eni. Pea te tau nofo ʻo fakakaukau ki he palani ʻo e fakamoʻui. Naʻa tau haʻu mei fē? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai? Te tau ʻalu ki fē hili ʻa e moʻui ni? Toʻo pē lelei, pea mo ʻene lea Tonga ʻoku pehē, mapaki ʻe fā, kae kei ʻalaha hono nanamu. Kiʻi meʻa pē te u manatu melie, ko hoku matāpule ko eni. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku matāpule, fanga matāpule, ko hoku matāpule fika ʻuluaki eni. Pea toki ua mapila mo ha toenga. Ē? Taimi naʻa ku nofo ai ʻi ʻAfilika, ʻilo pē Moana. ʻI Papua New Guinea, faingataʻaʻia lahi e fakaʻulia. Kiʻi fonua, ko e fika ua, fakatuʻutāmaki taha ia he ngaahi misiona ʻa e Siasi ʻi māmani. ʻIkai ke u lava mohe, ko u tā mai ʻeku telefoni kia ʻInoke. Malavelave. ʻOsi ko ē ʻema telefoni ko ē pea ʻInoke, mālō ʻaupito, ko e ongoʻi ko ē e ivi lahi kiate au ke u langa e Siasi ʻi he fonua ni. Talanoa fuoloa, makakata. Ongoʻi leva ʻoku mole meiate au e manavahē mo e ilifia. Kau maʻu ha ivi fakaʻotua ʻi he ngaahi faleʻi ʻa e tokotaha ko eni. ʻI he taimi ʻoku ou fanongo maʻu pē ai ki hono leʻo, ʻoku ou ongoʻi ko e leʻo pē ia ʻo e ʻEiki. ʻIkai ke u faʻa tā ki he kau palesiteni fakaʻēlia, he ʻoku ou ʻilo ʻoku nau fuʻu pisi ʻaupito. Ma tā mai, ma talanoa mo ʻInoke mei houa ʻe taha. Ne ʻomai e ngaahi faleʻi fakaʻotua ki he anga hono langa ʻo e Siasi ʻi Papua New Guinea. Ko e tangata loto mokomoko. Pea moʻoni pē e lea ʻa Linda, mālō ʻene siʻi kātaki ʻia Moana mo Veronika. Tangata, ko e moʻoni te u tala atu pē kia moutolu, heʻikai ke u maʻu au ha vaevaeua hono ʻulungaanga. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku ma tangutu ai ʻo maʻu ha meʻatokoni, ʻikai ke ma talanoa mo ha faʻahinga meʻa. Ko e meʻa pē naʻa ne tala mai kiate au, ʻIsi, tuku ʻa e politiki. Feinga ke ke fua ho fatongia. Pea ʻoku ou feinga ke u talangofua lalahi kia ʻInoke. ʻI he taimi naʻa ku ʻi he Pacific Timber ai, ko e hū mai ʻeku kiʻi koloa ke fakaʻosi ʻeku kiʻi ngāue ʻi ʻapi. Toutou tatangi ʻeku telefoni ko Nita, ko ʻeku tuofefine lahi. Fakapikoʻia lahi mai ʻanenai he toutou tā mai. ʻOsi ia he foʻi telefoni mahalo ʻe fitu pe valu, ko e toutou sio hifo ne pehē, ko ʻInoke eni ʻoku tātāiʻi ʻene moʻui fie lea mai. Pea hū mai kotoa taaʻi atu. Pea lea mai ʻa ʻInoke, ʻilo mahalo ko au pē naʻe lea fakaʻosi mai ki ai. Lea ko ongoʻi ʻene helaʻia, ka ne kātaki pē lea, ke lea mai. Meʻa fakaʻosi pē ne pehē mai, ʻIsi, tauhi ʻa Moana ʻoua naʻa toe mali. Foʻi meʻa faingataʻa lahi moʻoni kiate au. Ko pehē, ʻInoke, te u lokaʻi au. Ke ʻoua naʻa toe mali, ke mo toe tuʻu fakataha mo Veronika, mo koe, ʻi he ʻaho fakamui. ʻOku ou ʻofa lahi kia moutolu, fakamālō lahi heni ki he fāmili ʻo ʻInoke. Fakamālō kia Pila, Siaosi. Kapau naʻe ko Siaosi naʻe toʻo atu kae tuku mai 70. Ka ʻoku fakamālō, ʻofa lahi ki he kiʻi fānau paea. ʻOku ou ʻilo pē ko e lahi taha ʻoku ʻi ai e siʻi heni. Ka ʻoku ou ʻofa lahi kia moutolu. ʻOku ou ʻi heni ke u tuʻu tafaʻaki ke poupouʻi kimoutolu. Moʻoni lau ko hoku mā eni mo hoku nima. Ko e hā pē meʻa te mou tokanga ki ai, ʻoku ou ʻi heni maʻamoutolu. Siʻi kāinga ʻofa, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻi he lea ʻe mahuʻinga, ke ʻoatu e fakamālō lahi moutolu. Mapa, mālō ʻaupito. ʻOku ou lea ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Kole fakamolemole pē he houa ni, he ʻoku ou ʻilo ko e hokohoko, hokohoko ʻi loto ni. Ka ʻi heʻeku houngaʻia, ko e ʻuhinga ia naʻa ku feinga pē ke u hū mai mei tuʻa. Fakahā ʻeku houngaʻia ki he tamaʻi ko eni kae pehē foki ki he 70 ko eni. Ko hoku hingoa ko Poʻau Naulu. Ko e tuʻu ko ia 70 ʻoku mau tautehina kui. Naʻa ku ʻi ha funga vaka ʻe taha mei he ongoongolelei. Ka ʻi he loto ʻa e tamai ko eni ke u kau ki he ongoongolelei. Naʻa na ʻaʻahi ange ai ki homau kiʻi ʻuta, Veronika kae pehē foki kia Kupu, ʻo ne fakaafeʻi ki he tamai ko eni ke ne ʻomai au ki Liahona. Naʻa ku maʻu e faingamālie ko eni mei he tamai ko eni. Naʻa ku hū mai ʻo ako, naʻe ʻikai ke u maʻu ha tui feʻunga ki he ongoongolelei. Ka naʻe feinga e tamai ko eni ke tāpuekina ʻeku moʻui mo hoku fāmili ʻi he ongoongolelei. Naʻa ku toe mālōlō atu pē mei he ako, naʻe ʻikai ke ʻosi. Naʻa ku toe foki pē ki he ngaahi funga vaka naʻa ku ʻi ai. ʻI he konga kimui naʻe tāpuekina au ʻi ha taha ʻo e ongoongolelei ʻi ha ʻofefine naʻa ne tokosiʻi ngaahi fekau. Naʻa ku maʻu faingamālie ai ke faʻu hoku fāmili he temipale ʻApia. Naʻe ʻohovale ʻa e tamai ko eni ʻeku vakai ʻoku ou kau mai ki he polokalama ʻo e ongoongolelei. Naʻa ne houngaʻia. Naʻa ku fakahā ki ai ʻoku ou houngaʻia ʻoku ou maʻu ha Tamai Hēvani ʻofa naʻe ʻikai ke ne filifili maʻanaku. Heʻene ʻosi mai ko ia mei heʻene ngāue mo Moana, ofi mai pē ʻo mau ki ʻapi ʻuta. Pea fakaʻau ke u ʻiloʻi maʻu pē ʻa e niu ʻuto kotoa pē ʻoku ʻapi ʻuta. Ko e tokotaha ni naʻa ne manako ke maʻu e ʻuto. ʻI ai maʻu pē ha kiʻi kau hopa, kiʻi kau saine naʻa ku feinga ke ʻomai ki he tokotaha ni. Naʻe hangē pē haʻaku tokoua ʻeku feohi mo e tokotaha ni. He ʻikai ke lava ʻeku totongi huhuʻi e tokotaha ni. Ka ʻoku ou houngaʻia ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē naʻa ne loto ke u maʻu he ongoongolelei, tāpuekina ai e toenga hoku fāmili he ʻaho ni. Makatuʻunga mei heʻene feinga ke u maʻu haku moʻui, ke u kau ki he ongoongolelei. kiʻi manatu melie fakaʻosi ki he tokotaha ni, ʻi heʻene kei hoko ko ia ko e tokoni palesiteni kia Hauati, mau nofo fakatamaiki atu pē ʻi ha kiʻi fale fakatamaiki ʻi homau kolo. Naʻe ʻalu vale pē kuo hūfia he kau taki māʻolunga ʻo e siteiki ko eni ia ki loto fale ko ʻene feinga ke kumi au ke fakaafeʻi ki he konifelenisi. Naʻe ʻikai ke lau ʻe he tokotaha ni ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai, ka naʻa ne lau ʻene houngaʻia. Naʻa ku manatu maʻu pē ki he talanoa ko ia ʻa e fekumi ʻa e ʻEiki ki he sipi ʻe taha kae tuku e hiva hiva. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou salute atu ai kia koe Kupu. ʻEku houngaʻia. ʻIkai ke u ʻamanaki te u maʻu ha faingamālie. Fai pē ha kiʻi kuki pea ko e ʻosi ko ia naʻa ku haʻu ki tuʻa. Naʻa ku loto ke fakahā ki he matangi ʻeku houngaʻia ko e tamai ko eni. Koeʻuhi ko ʻene loto ke u kau ki he ongoongolelei. ʻOfa moʻoni ʻoku moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tāpuekina ʻi hotau ngaahi fāmili he kuonga fakaʻosi ko eni. ʻOfa lahi atu mo e talamonū, fakatauange pē te tau maʻu ha uike lelei ka tautautefito ki he taimi ʻe fakahekeheka atu ai e folau e tamai ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ou houngaʻia he faingamālie kuo u maʻu ke u toʻo e faingamālie ko eni ke vahevahe ʻaki e kiʻi manatu melie nounou pē ki he tokotaha ko eni ko ʻEletā Kupu. Te u ʻuluaki fakahoko atu pē au, ko hoku hingoa ko Tupouʻahau Manu, ko e ʻofefine lahi taha au. Tuofefine siʻisiʻi ʻo ʻEletā Kupu ko Tōkanga. ʻEku tupu hake pea naʻa ku hū mai ko ē ki Liahona. Ko e taʻu ia naʻe mālōlō ʻa Velonika. Ne u kiʻi haʻu ʻo nofo he ʻapi ʻo ʻEletā Kupu ʻi loto Liahona ke u ofi ki he ako. Taimi ko eni naʻe uitou ai e tamai ko eni. Pea ʻi ai mo ha kiʻi ʻofefine ʻe toko tolu, tānaki atu mo au ki ai. Ka naʻe taimi kotoa pē naʻa mau ʻā hake ai ke teuteu ki he ako, naʻe hoko pē e tamai ko eni ko e toe faʻē pē kia mautolu. Naʻe ʻosi maau homau vala ako, ʻosi maau mo ʻemau kai hoʻatā, mo ʻemau nāunau. Hangē pē ʻoku ʻi ai pē faʻē ʻi ʻapi. Naʻa ku kau ena manatu melie ʻoku ʻikai toe ngalo ia au. He pehē ko ia ʻe Junior naʻa ne fai pē fō mo e feihaka. Ko e tokotaha ko eni naʻe ʻikai ke ʻilonga e mole faʻē mei ʻapi he foʻi vahaʻa taimi ko eni. Naʻe lava pē ʻo fakahoko hono fatongia fakatamai mo fakafaʻē kia mautolu he taimi naʻa mau nofo ai ko e ngaahi ko e ako. Kiʻi manatu melie ʻe taha. ʻI he Sune taʻu ni, ʻe fakahoko ʻemau konifelenisi fakasiteiki ʻi he siteiki Malapō, ko ʻene konifelenisi fakamuimui taha ia. Pea kamata ʻene puke lahi. ʻI he efiafi Tokonaki ko ē ʻemau sēsini efiafi Tokonaki, naʻa ku sio ki he tokotaha ko eni ʻene tautaʻa. Mokomoko pē ʻa e falelotu, ka naʻa ku sio ki heʻene faingataʻaʻia. Ka naʻe ʻikai ke hā mai mei hono fofonga ʻoku faingataʻaʻia. Naʻe kei lele pē ʻene ngaahi ako, mo ʻene ngaahi malanga, mo e ngaahi fakamoʻoni kiate kimautolu, ko e kāingalotu. Neongo ko e tokotaha ko eni ko hoku ʻangikolo, ka ko e ngaahi taimi kotoa pē naʻa ne fai ai e ngaahi ako, naʻe lava ke ongoʻi ʻe hoku loto ko e tangata ni ʻa e ʻOtua, ʻi he ngaahi fakamoʻoni naʻa ne hanga fakahoko. Naʻe ʻi ai ha ngaahi ako lahi naʻa ne hanga fakahoko naʻe tō mālohi ia kiate au. Pea ko e tokotaha eni ne hanga maʻu pē ʻo feinga maʻu pē ke ʻiloʻi he feituʻu pe ko e kāingalotu, pe ko ha fē pē feituʻu ʻoku ʻi ai, ʻoku ou ʻi ai. Ne feinga maʻu pē ke ʻiloʻi he niʻihi ko ē ʻoku ʻi ai, ko hono kiʻi ʻilamutu au. He taimi lahi, ʻoku ou faʻa ongoʻi au ia ʻoku ʻikai ke totonu ke u maʻu ha ngaahi monūʻia mei he tokotaha ko eni, ʻoku ne hanga maʻu pē ʻo fakahaaʻi ʻene ʻofa kiate au ko e kiʻi ʻilamutu au, au pē ne tuʻu ʻo fakakata ʻaki ʻo talaange ki hoku hoa, ʻe Palesiteni Manu, fiemaʻu pē ke ke tokangaʻi lelei hoku kiʻi ʻilamutu. Kapau ʻoku teʻeki ke fuʻu lahi hoʻo fō, fiemaʻu ke liunga ua hoʻo fō. Fiemaʻu pē ke ke tokanga pē sētete au ki hoku kiʻi ʻilamutu ko eni. ʻE ʻEletā Kupu, ʻoku ou salute kiate koe. ʻOku mau ʻofa lahi kiate koe. ʻOku hoko hoʻo fakamoʻoni mo hoʻo tui mālohi ki he Tamai Hēvani mo Sīsū Kalaisi. Mātā tonu hoʻo fua pē hoʻo fatongia neongo hoʻo faingataʻaʻia. Ko e Sāpate ko ia naʻe ʻosi ʻemau konifelenisi, pea ma foki mai mo hoku hoa ki ʻapi. ʻOhovale pē ʻoku ou sio mai ki tuʻa. Ko e meʻalele naʻe ʻEletā Kupu mo Sisitā Kupu ʻi tuʻa. Ui mai Moana. Pou, haʻu ʻo ʻoatu e kiʻi kato meʻakai ʻe 70. Loto pē ke ma afe mai pē ke fakaaʻu mai kia koe. Naʻa ku ʻilo ʻoku puke lahi, naʻa ku ʻalu atu ʻo tuʻu atu he tafaʻaki ʻo ʻeke atu ki ai, ʻOku hā hoʻo puke? Naʻa ne talamai kia au, ʻOku ou sai pē au ia, ʻikai ke puke au ia. Ko e taimi fakamuimui ia naʻe lava ke u mātā ai mo talanoa mo e tokotaha ko eni. Ko ʻene ʻalu ange ki ʻapi. ʻIkai toe ngalo ia ʻo sītuʻa atu. Ka ko e ʻalu ange ko e ʻofa he mātaatua fefine. Ko e faʻahinga tauhi vā ia naʻa ne fakahoko kiate kimautolu. Naʻe ʻikai toe ngalo ia. Ko e kiʻi taimi ko ē naʻe puke ai pea tohi mai ʻa Moana ʻoku puke lahi. ʻOku ou pehē atu kia Moana, ma fetangihi pē pea u pehē atu kia Moana, ʻIkai muʻa ke ʻalu atu e puke kae Siaosi pe ko Viliami. Kae haʻu ia ki he 70 ne fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Pehē mai ʻa Moana ia, lolotonga pē ʻeta tangi kuo ta toe kata taua hoʻo foʻi ʻahi. Kae sai pē ko hoʻo kiʻi faʻētangata ia ʻoku ke faʻiteliha ai. ʻE kāinga, ʻoku ou kole fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha lea ʻoku tō ki tuʻa. Ka ʻoku ou fie fakamoʻoni kia kimoutolu ʻoku moʻui e Tamai, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou houngaʻia ko ha faʻētangata naʻa ku laukau ʻaki. Naʻa ku fakaʻamu ke ʻilo pē taha kotoa ʻoku ou pīkinga ki ai. He ko e ʻuhinga naʻa ne fakaongoongoleleiʻi e fāmili. Ko ʻene talanoa mai pē ʻa Pila mo Siaosi, ʻoku hangē ʻoku faingataʻa ke u toe talanoa au ia ki he tafaʻaki ko ia. Ko ʻene pehē pē ʻInoke, ʻoku ou fiefia lahi. He ʻoku ou ʻilo ko e tokotaha kotoa pē talanoa lelei ʻe haʻu mei ai fekauʻaki mo e tokotaha ko eni. Kae kehe ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻofa lahi kia Siaosi mo Pila. ʻOku ou tui pē ko e ngaahi akonaki ʻe 70, vave ni pē naʻa muimui pau ki ai. ʻOku ou kole fakamolemole he toʻo homou taimi he kiʻi manatu melie ko eni, ko e kiʻi lea pē ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakatulou atu, kau hao hake he faingamālie ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Fakakoloa e efiafi, tau fakamavae pea mo e taʻokete fakalaumālie ko eni. Ko e taʻokete he ʻEiki. Ko ʻeku lave ʻe fai, kamata pē mei he lautohi ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Fekauʻaki pea mo ʻInoke. ʻOku lahi hake ʻa ʻInoke ʻiate au ha ʻaho ʻe 20. ʻI he māhina ka tuʻu totonu ke ma taʻu 64 ai. ʻI he kalasi tolu mo e fā, naʻa ma kalasi tolu mo e fā fakataha ʻi Ngeleʻia. ʻI he ako puleʻanga Ngeleʻia. Pea toe hiki mai ia ki Longolongo, ʻi heʻenau hiki mai ki Kolomotuʻa. Kau ako ai pē au ʻi Ngeleʻia ʻosi. Naʻa ma hū fakataha ki he kolisi, hū mai ki heni kau hū au ki ʻAtele. Pea ko ha tangata fakalata eni he feohi mo ia. Neongo ʻema kei iiki, naʻe ʻikai pē ke toe ngalo ʻema maheni ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko ʻeku lele mai ko eni hala kāinga, ko e haʻu fakaʻofa ʻa Palesiteni. Talu pē hono ngaohi au he fakaʻuli mei Kolomotuʻa ʻo aʻu mai ki hē, pea aʻu pē ki he tangutuʻanga ko ē mo hono kei ngaohi au. Kuo ke tuʻu hake fuʻu Palesiteni siteiki ʻo haʻu valaʻuli, pea ke toe haʻu taʻehēkese, pea ke muʻomuʻa ki he meʻa ʻa e kolo kae fakasiʻisiʻi fakamuimui meʻa ʻa e lotu. Ko ʻeku kole fakamolemole atu. Tā ko hoʻomou meʻa fakafāmili pē. ʻA Moana mo moutolu ko ē mei Haʻapai, anga pehē. Haʻapai, akoʻi atu homou ngaahi ʻofefine ke tuku hano tafulu e kau Palesiteni siteiki. Naʻe ʻi ai ha niʻihi naʻe ʻikai ke nau ʻilo ko e tokotaha talēniti eni. Ka ko ʻema vaʻinga ko ē he kei iiki, ko e tangata kau fefeka ʻaupito eni. Naʻe nofo pē hono meʻa tangata ʻi Kolofoʻou ʻi Akato. Pea ʻi he taimi lahi naʻe ʻi Palasi, ʻi Lotoʻā. Pea mau maʻu meʻatokoni lelei, maʻu pē ʻi heʻene maʻu meʻatokoni hoʻatā, mau ʻinasi kātoa ai. Ka ko e taimi ʻoku mau vaʻinga ai, ko mautolu ko ē naʻe lahi ʻemau fepaki mo ia, ne mau aʻu ki he tuʻunga te te fakaʻehiʻehi mei he hangatonu ki ai, he fefeka ʻaupito. Sino fefeka ʻaupito, ʻaupito. Aʻu mai ko eni ki he kolisi, naʻe ʻikai ke u sio ia ne vaʻinga hake ʻa ʻInoke mei he grade ki lalo. Ka fakaʻohovale he senior he taʻu ko ia. ʻOku mau ō mai ʻo ako vaʻinga mai ki Liahona ni he efiafi Tūsite. Kotoa pē. Pea mau maʻu meʻakai heni pea mau foki. Ne tuʻo tolu ʻemau ako vaʻinga mai ki heni teʻeki ai kamata e toʻu vaʻinga. Ne teʻeki ai pē ke siʻisiʻi hifo homau kai he 30. Lahi maʻu pē kai ʻo mautolu ʻi Liahona ni. Pea mo ʻemau ʻamanaki ke mau pehē ai pē ʻo aʻu ki he ʻosi e feʻauhi. Taʻu kimuʻa naʻe maʻu ʻe Sila ia ʻi Tupou High, ka ko e fakahokohoko ko ē vaʻinga he feʻauhi, muʻomuʻa ʻa e ʻū ako ki Liahona, pea toki hoko mai kia mautolu ʻi ʻAtele. Naʻe ʻikai lahi ʻa Tupou High ia ʻi Liahona. Pea ʻalu mai ko ē kia mautolu pea kiʻi tūkia e hau ko ē taʻu kuo ʻosi ʻia mautolu. Ka naʻa mau nofo ʻo fakatokangaʻi, ko e meʻa ko ē naʻe fakalea ʻaki ʻe heʻemau kau matatolu he foki ʻi ʻAtele. Se, matatolu ʻa Liahona te tau lavea tautolu ai, ko e ʻuhinga kia ʻInoke. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha matatolu te ne toe talanoa ha meʻa kehe, ko e talanoa pē he fefeka ʻa e tuʻu ʻa ʻInoke he matatolu. Pea aʻu ko ē ki he uike hoko, ko mautolu ia, pea mo Liahona. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mālie he ʻaho ko ia, ka ko hono lali mautolu ʻe Liahona he vaʻinga ko ia. Ko e fika valu ko ē ʻa mautolu naʻa mau ako puleʻanga fakataha pē ʻi Ngeleʻia. Ko e tama pē ʻe hangatonu kia ʻInoke he foʻi taʻu ko ia. Naʻe kiʻi tangutu ʻi lalo kiʻi vakaiʻi hono uma he naʻe ʻikai ke ne ʻilo ko e tama fefeka ʻaupito e tama ia. Pea ka ko maua, naʻa ma fakaʻehiʻehi ʻaupito mei he lave ki ai. Ka ko e taimi pē naʻa ku ʻilo ai, naʻe ʻakapulu ai ʻa ʻInoke, e foʻi taʻu sinia ʻo e taʻu ko ia. ʻEletā Kupu, ʻoku ou houngaʻia ʻi he tama heni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ke loto ai ke ke meʻa ki Palasi, pe ko e meʻa ki ha feituʻu, naʻa ke ui maʻu pē ʻi motuʻa ni ke muimui atu ʻia koe. Pea ne u mahamahalo pē ko ʻeta fuʻu maheni kei siʻi ange. ʻO aʻu ki he tuʻunga naʻa ke ʻohovale ai, kuo u kau mai ki he siasi. Te mahalo ko e ʻohovale fiefia taha ia naʻe maʻu ʻe ʻInoke. Ko ʻene ʻohovale, ko hono kiʻi kaungā tangata kei siʻi. ʻOsi kotoa mai e kāinga ia mo e fāmili ki he siasi. Teʻeki ai pē ke kau ʻa e fāmili ko ē ʻoku ou kau ki ai. Ko au tokotaha pē. Toutou ʻeke maʻu pē ʻInoke. Fēfē ʻa ʻeku fanga tuofāfine mo e fanga tokoua. Teʻeki ai pē ke ʻi ai ha taha. Ka ʻoku nau ʻi fē? ʻOku nau ʻi ʻAositelēlia. Siʻi ʻai mai ke nau ofiofi mai heni ke tau ngā faifekau ki ai. Kāingalotu, ko e moʻoni ʻo e talanoa ʻoku toʻo mamafa maʻu pē ia he kau taki ʻo e siasi. Ka naʻe fakahoko mai ʻe ʻEletā Kupu kiate kimautolu ʻi heʻemau fakataha fakamuimui. Naʻa ne pehē, mou teuteu muʻa ki he ʻaho 20 ʻAokosi, ʻe fai ʻetau fakataha pea mo e kau palesiteni sipi ʻo e ʻēlia. Ka ko e meʻa te u tala atu, mou foki pē ko ena ʻo tala ki homou ngaahi mali, kuo fakafou mai e ʻofa ʻa e palōfita ʻi he kau taki ʻo aʻu mai ki he 70, pea kuo fakaaʻu mai kiate au, ʻoku ʻofa mai ʻa e palōfita ki homou ngaahi mali. Mālō ʻenau tuʻu tafaʻaki ʻamoutolu. Manatuʻi ke mou lea ʻaki ki homou ngaahi mali hoʻomou ʻofa ʻia nautolu. Ko ʻeku foki atu ki ʻapi, teʻeki ke lava e fō e ʻaho ko ia. Linda, ʻoku ou ʻofa atu kia koe. Haʻu ki ʻofa e tafu kae tuku ʻo lau noa. Ko e talaange leva ki ai, ko e tuʻutuʻuni ʻemau fakataha, ke mau tala atu ʻoku ʻofa e palōfita kiate kimoutolu, pea fakahā atu ʻoku mau ʻofa foki mo kimautolu ʻi homau ngaahi mali. ʻIkai ke toe ngalo ʻiate au ʻa hoʻo fakahinohino, ʻEletā Kupu, ke ʻi ai maʻu pē ha taimi ʻoku tau tala ai ki hotau ngaahi mali ʻoku te ʻofa ai. Pe ʻoku mamahi, pe ʻoku fiefia, mākona, pe fiekaia, tala pē ʻoku ke kei ʻofa ki ai. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu. ʻOku ou kole fakamolemole kia Taumālolo heʻeku fakalōloa ʻi heʻene ʻasenita, kae fakahoko atu muʻa ha kiʻi manatu melie. Kimuʻa ke u fakahoko ʻeku manatu melie, ʻoku ou fie fakahoko atu pē au. Ko hoku hingoa ko Kepuloni Savou, pea ko e palesiteni siteiki au ʻi he siteiki Niuafoʻou Tonga Noate ʻo Saione mei Vavaʻu. Ko Luʻisa Lata, ko hono foha Vilai, ko Vilai ko hono foha ʻInoke Kupu. Ko Filimone, ko hono fefine ʻa Maʻata, pea ko ʻeku faʻē ia. Kātaki pē ʻInoke Kupu, naʻe talu ʻeta feohi he ngāue fakapalesiteni, naʻe teʻeki ai ke ke introduce ʻe koe taua. Pea naʻe teʻeki ai pē ke u introduce au, pea ʻoku ou tui pē ki he kau palesiteni, mahalo ko ʻenau toki ʻilo eni ʻoku lahi ʻa ʻInoke Kupu ia au. Pea naʻe teʻeki ai pē ke ne tala ʻe ia ki ha taha. He naʻe ʻi ai pē ʻene ʻuhinga. Naʻe faʻa muimui folau ange ʻa Fotu mo Vilai ʻi heʻene ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā ki Vavaʻu, he taimi kotoa pē naʻe hāʻele ai ʻe Tupou Fā ʻa e vahefonua. Naʻe ʻikai ke na faʻa mohe ʻi Palasi, ka naʻa na feinga ange pē ki Halaufuli ke mohe ʻi he ʻapi ʻo ʻeku faʻē. Pea naʻe ʻi ai e folau ange ʻe taha ʻa Vilai, naʻa ne ʻoange ai ʻa ʻInoke ki ʻapi. Naʻe ngaohi maʻu pē ʻe he fineʻeiki ha kiʻi fala pē mo ha pilo, ʻo folahi pē he faliki, ke mohe ai e ongo tangata ni. Ko e taimi naʻe ʻoange ai ʻa ʻInoke, naʻe toe kiʻi fetāpaki holo e fineʻeiki ke kumi ha meʻa ʻoku toe molū ange ke mohe ai ʻa ʻInoke. Ka naʻe pehē ʻe Vilai, Maʻata, tuku pē ia. Tuku pē ʻa ʻInoke ke kiʻi mohe fakamāmani hake he ʻaho ni. Fuʻu lahi ʻene mohemohenga ʻi Tonga ʻEiki. Naʻe ui ʻe Vilai e mohe he faliki ko e mohe fakamāmani. Pea ʻoku kei taku ai pē kiʻi lea ko ia ʻi homau ʻapi, e mohe fakamāmani, ko e mohe ia he faliki. Ko e taha ʻeku manatu melie kia ʻInoke, naʻe ʻi ai ʻema kiʻi talatalanoa. Naʻe ui fakataha ia mo Vaisi Kahema ʻi he hoko ʻa Vaisi Kahema, ko e 70 General Authority. Pea ui ʻa ʻInoke Kupu ke ne hoko ko e 70 fakaʻēlia ʻi Tonga ni. ʻI he taimi tatau pē, naʻe ui ai ʻa Palesiteni Veni ke ne tokoni ki he Palesiteni Temipale Tonga. Pea ui ʻa Palesiteni Savou ke ne hoko ko e Palesiteni he siteiki. Ko e toko fā ia kau Halaufuli, ui ki he fatongia fakatakimuʻa ʻi he taimi pē taha. Naʻe fakafehokotaki ia mo ʻene lea fakaʻosi mai kia au he taimi naʻa ma talanoa ai. Naʻa ku maʻu ha faingamālie lolotonga ʻeku fakahoko haʻaku polokalama hisitōlia fakafāmili, ʻoku tatangi e telefoni ʻa ʻEletā Pauni, pea ko ʻEletā Kupu naʻa na talanoa lolotonga ʻene ʻi he mohenga ʻo e mamahi. Naʻe paasi mai ʻe ʻEletā Pauni e telefoni kia au. Naʻa ku ongoʻi pē ʻa e vaivai hono leʻo, ka naʻe mahino lelei mai e kiʻi konga lea ko eni. Palesiteni Savou, tokanga ki heʻetau ngāue. Naʻa ʻoku ʻikai ke taaʻi ʻene moʻui, naʻa ne kiʻi fakamanatu pē, tokanga ki heʻetau ngāue. Tā ko e ʻuhinga ia, naʻe ʻikai ke ne introduce ai homau fāmili. He naʻa ne pehē kapau te ma fāmili, ma fāmili he ngāue. Ko hai ʻe tokanga ki he ngāue, ko ia ia hono fāmili. Pea ʻoku ou tui ko tautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni, ʻoku tau hoko ko hono fāmili, he ʻoku tau tokanga ki he ngāue. ʻOku ou ʻofa atu ʻEletā Kupu. ʻOku ou manatuʻi lelei e taimi naʻa ke meʻa ange ai ki hono tāpuakiʻi e kelekele Temipale Vavaʻu. Naʻa ku fakatokangaʻi he efiafi Falaite e lahi ʻene ngāue. Pea ko ia pē ia naʻe fakaʻuli holo ʻene meʻalele. Naʻa ku kole ange ki ai, ʻomai e meʻalele ka au ke u fakaʻuli, ka ke meʻa pē he tafaʻaki. Naʻa ku ʻi he ʻosi nai ʻa e 11, ʻoku ma kei ʻi he malaʻe Saineha pē hono fakapapauʻi e ngaahi meʻa kotoa. Naʻe haʻu ʻa Minisita pehē mai, kuo taimi ke foki e tangataʻeiki ke mālōlō ki ʻapongipongi. He ko ia e tangata mahuʻinga, he te ne fai hono tāpuakiʻi ʻo e kelekele. Naʻa ku fakalotolahiʻi ia ke ma foki. Naʻa ku lele ʻo tuku ia ki he mōtele, pea naʻa ku foki mai ke fakakakato e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne fiemaʻu. Ne aʻu ki he hoko ʻa e 1, ʻoku ou kei ʻi he malaʻe pē. Ne fokifā kia au, naʻa ku fakatokangaʻi ʻete matapā ʻoku toe hū ange ʻa ʻEletā Kupu. ʻA e tangata mahuʻinga ʻi he ʻaho ʻo e tāpuaki. Naʻe toe foki ange pē ia ki he malaʻe ke fakapapauʻi. Naʻa ku fehuʻi ki ai, ʻoku ʻi ai ha palani B? Naʻa ne tala mai, ʻoku palani A pē ngāue ʻa e Fakamoʻui. Te ne toki liliu pē he taimi te ne fiemaʻu ai ke liliu. Ko e meʻa pē taha naʻa ku ʻiloʻi ai naʻa ne mahuʻingaʻia ʻia au, ko hono tokoua. Naʻa ne tala mai, Palesiteni Savou, lele mai ʻo fai ē. Palesiteni Savou, fai ē. ʻIkai ngata pē koeʻuhi ko hoku tokoua, ka ko au e siʻisiʻi taha he kau palesiteni ʻo e siteiki he taimi ko ia. ʻOku ou ʻofa atu ʻEletā Kupu. Ko e ngāue naʻa ke mateakiʻi, ko e ngāue ʻoku ke fakaʻamu ke mau fai. ʻA e ngāue ʻo e fakamoʻui, pea ke fakapapauʻi ʻoku hoko ia. ʻOku mau salute atu. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e kau palesiteni siteiki ʻo e vahefonua Vavaʻu. ʻA Palesiteni Saipaʻia, Palesiteni ʻEliesa, pea mo Palesiteni Monū. Ko au pē eni mo Palesiteni Maunofetoa, ʻoku ma lele mai mei he vahefonua ke fakahā atu ʻemau fakaʻapaʻapa ʻa e kau pīsope, ʻa e kāingalotu. ʻa e taha kotoa pē naʻa ke ala ki heʻenau moʻui, ʻemau fakaʻapaʻapa mo ʻemau ʻofa atu. ʻOfa atu ki he uitou. Ka ʻoku ou ʻofeina lahi ʻaupito hoku ongo tokoua, ʻa Viliami, kae pehē foki kia Saosi. Mālō ʻaupito hoʻomo moʻui ke fakamoʻoni e folofola, kuo ʻave ʻa e lelei, kae tuku mai e sai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Fakamālō atu ki he ngaahi manatu melie kotoa pē kia ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e tokolahi tau fakaʻamua ha kiʻi taimi, ka ʻoku pule ʻa ʻetau polokalama pea mo e taimi. Ko hono fakalea fakaholonga ʻo e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e Palesiteni Viliami pea mo Siaosi, ko e hoko atu ʻa e fau pea mo e polata. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e fahu, kae ʻumaʻā ʻa e kau palesiteni siteiki, fāmili mo e kāinga ʻofa, ke mou meʻa atu ʻo mamata ki he tangata kuo ne toka ʻi he fakalakipā. ʻI he lolotonga haʻamou meʻa atu ʻo mamata kia ʻEletā Kupu, ʻe fakahoko atu ʻe hono ongo ʻofefine, Sālote kae ʻumaʻā Verona, pea mo e ongo kiʻi ʻilamutu pē ʻo e pekia, ko e ongo tautehina Neiufi, ha ongo hiva ʻe ua, ke fakafeʻauaki ʻa e polokalama ʻo e pō ko eni. Pea ka hili ia, kole atu pē ki he faihiva ke tā ha hiva maʻatautolu, kae ʻoua kuo kakato ʻa e viewing ʻo e pō ni, kae toki fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo ʻetau mālōlō he pō ni. Mālō ʻaupito. There is beauty all around when there's love at home. There is joy in every sound when there's love at home. Peace and plenty here abide, smiling sweet on every side. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Love at home. Love at home. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. When there's love at home, love at home, love at home, making life a bliss complete. When there's love at home, kindly heaven smiles above. When there's love at home, all the world is filled with love. When there's love at home, sweeter sings the brooklet by. my strength in Him. When I am lost and I don't know where to begin, the light of the Lord leads the way. I'll ever trust in Him. My Lord, my God, my Lord, my best friend, my Lord, my God. In your arms of love, don't ever let me go. I feel His love. I know in my heart that He lives. The Spirit's voice testify of Him. My Lord, my Lord, my God, my best friend. My Lord, my Lord, my God, my best friend. My Lord, my Lord, my God, my best friend. In your arms of love, don't ever let me go. Please hear me. Speak peace to my soul. Please hear me. Without you, Lord, there is no life in my world, in my life. My Lord, my Lord, my God, my best friend. My Lord, my Lord, my best friend, my best friend. My Lord, my Lord, my God, my best friend. In your arms of love, don't ever let me go. Don't ever let me go. Ko e kole kimoutolu ʻoku teʻeki ai ke mou meʻa mai ki muʻa ni. Toe pē ha ngaahi miniti mei heni pea tāpuni ʻa e puha ʻa e tangataʻeiki 70. Kole pē muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke totongia atu e fatongia ʻo Lord Veikune, kae ʻumaʻā ʻa e fale ʻo ʻAsipeli Kupu ʻOvanua. Kae fai atu ʻetau mālōlō ha fakamālō. ʻOku ʻi ai ʻa e kupuʻi lea ʻoku hā he ngaahi fatu ʻa Kuini, ko e toluʻi fungani hea. ʻI he kolo hea, ko e fuʻu hea hingoa pē tolu ʻi he ʻEsi ʻo Sālote. Ko e fuʻu hea ko Finemauʻukava, mo e fuʻu hea ko Kuini Sālote, pea mo e fuʻu hea ko ʻInoke Fotu. Ke tala ʻa e fetaiakiʻanga ʻo e kolo hea pea mo e taloni ʻo Tonga. ʻOku tau hingoa ki ai ʻa e pekia, pea fakamolemole pē ki he uaifi pea mo e kiʻi fānau paea mo e fāmili, kae tuku muʻa ke ui aʻuaʻu ʻa e hingoa ʻo ʻInoke Fotu. Ko ʻInoke Matafonua Fotu ʻa Falefā Kupu. Ko e hingoa holonga ia. ʻE feinga e taha kotoa pē ʻi Tonga ni ke ngaohi ha lolo, ka ʻikai pē ke ʻi ai hano tatau mo e lolo pōtea hea ʻo e fanga ko Likuone. Ko e lolo ia naʻe fiemaʻu ʻe Kuini Sālote ke tākahi ʻaki, ko e lolo ʻalapasita ia ʻo Taukionetuku. Ka kimuʻa pea fai hono lote ʻo e lolo pōtea hea, ʻoku laka mai ʻa e fefine holonga mo ʻene kiʻi papa ʻo fokoutua ʻi he tefitoʻi hea. Pea ʻi heʻene fokoutua hifo, ʻoku ʻikai fili noaʻia hea ia ke lote. Ko e hea ko ē ki he lolo pōtea, ko ʻene tangutu hifo ʻo fakasio ʻa e matanifo ʻo e lupe. ʻIlonga ha foʻi hea ʻoku tō aʻu pea poloʻuto, ʻoku tongia ia ʻe he lupe. Pea naʻe ngāueʻaki ʻe Kuini ʻene ngaahi fatu, pea mo e ngaahi heliaki loloto, ko e hea tosi ʻe he manu. Ko e ʻuhinga ia, ko ha hea kuo tongiaki ʻe ha lupe, ko e hea ʻoku fai ʻaki ʻa e ngaohi e lolo pōtea hea. ʻI ai e fatu mālie ʻa Kuini Sālote ʻoku pehē, he uoi, uoi he ko e folau ʻoku hua liliu ʻi Hakautapu, naʻe ʻai lā fakamanumanu, kae toki angina e hafu e tokelau ʻo mapaki ai ʻeku foʻi hea naʻe tongi ʻe he manu. ʻOluʻia, ʻoluʻia ʻi longolongo folau. Ko e tatau naʻe fai ʻe he Tuʻi Ua ʻi heʻene fatu, ʻoku ou fakaʻamu ke fakafolau ʻaki ʻetau ʻaofia ʻo ʻInoke Fotu Kupu ʻi he pō ni. ʻE Tautavale mo Takaunove, tau lulululu ka tau māvae. Kau siʻi foki ange ā ki he ʻOlione ʻo tulihopo he ngalu ʻa fafine, kae huʻihuʻi ʻa e ʻea ʻo e ʻEsi ʻo Sālote. Fakamālō atu. Fakamālō atu ʻi hoʻomou meʻa mai he efiafi ni. Koeʻuhi ko e kiʻi tuʻunga fale masiva ko eni. Ko e halanga fale eni ia naʻe tō hono pou. Pea hili ki ai mo hono lalango. Pea teke ki ai mo hono ʻutu poto, mo hono taʻopatu. Toki laini atu leva hono pou fehihi ʻo haʻi ki ai ʻa hono kahoki mo hono ʻapai. Pea ʻosi hono lī ki ai e feleano. Pea toki takai ai e aoniu. Pea toki fakamaʻu leva ki he tau fatunga motuʻa. He efiafi ni, kuo mofesi he tau fatunga motuʻa. ʻA e tau fatunga motuʻa ʻo e ʻapi ko ʻOtua Lea, mo e fale ʻo Siasi Tukuʻaho. ʻOi, ʻoi he toki matamataʻau, kuo ʻikai lava hano ʻuli mo tafoe. Ka kuo ne faʻaki ʻo ne fesiua e vunga koto. Pea hiki pea mo e tuʻunga e pesikuku. Pea foaʻi pea mo e fono. He kuo tō tau hoku nā paʻalilo. Folau ā, ʻInoke Matafonua Fotuʻofale Fākupu. Kuo ke tau e tau lelei. Kuo ke ikuna e fakapuepue. ʻOi he foʻi hea kuo tō aʻu. He foʻi hea kuo tongi ʻe he manu. Luʻi ʻaki loto tatau. Leveleva e fakamālō. Te tau hiva tuku ʻi he himi 80, Naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū. Ko e lotu tuku, ʻoku ou fakaafeʻi e tokoni palesiteni ʻo e temipale, fiemaʻu pē ʻe ʻEletā Kupu ke haʻu pē ʻa Halaufuli ʻo fakaʻosi e polokalama ʻo e pō ni. Pea ka hili e lotu tuku, kāinga ʻofa kotoa pē, kole atu. ʻOua muʻa naʻa tuku ke tuenoa ʻa e kiʻi foʻi papanaki mo e kiʻi loulou toi kuo teuteu ʻe Viliami, kae ʻumaʻā Siaosi mo e toenga ʻo e fāmili. Mou meʻa atu muʻa he matapā ki he tafaʻaki e temipale, ʻi ai e meʻalele ua ai. Toʻo atu pē hamou fakamāmālohi mo hamou ʻoho fononga. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi Faiva ke ne tā maʻatautolu e himi tuku, pea tuku ki he Palesiteni Veni ke ne fakakakato e fatongia ʻo e pō ko eni. Mālō. Ko ʻemau Tamai angaʻofa ʻoku ke ʻafio ʻi hēvani, ke hanga ʻe he fofonga mai kiate kimautolu ko e konga hoʻo fānau. Kuo fakatahatahaʻi kimautolu ʻi he efiafi ni ʻe ʻEletā ʻInoke Fotu Kupu. Ko hoʻo tamaioʻeiki ne uiuiʻi, pea fakafalala kiate ia e ngaahi fatongia lahi ʻo e ongoongolelei, kae tautautefito ki he kuonga fakaʻosi ko eni, ki hono akoʻi mo fakahinohinoʻi kimautolu ko hoʻo fānau, ke mau ʻilo e hala mo e founga ke mau foki atu ai ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau maʻu. Ne mau tautapa atu he kamataʻanga ʻo e polokalama ko eni, ke foaki mai ho Laumālie kiate kimautolu, pea fakahinohinoʻi kimautolu koeʻuhi ko e ngaahi vahevahe ʻo e ngaahi manatu melie ne lava ʻo fanongoa ʻi he efiafi ni. ʻOku mau fakamālō atu kiate koe koeʻuhi ko e faingamālie kuo fakatahatahaʻi ai ʻa kinautolu ko e kāinga pea mo e fāmili, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ko e ngaahi maheni, ke mau lava ʻo ʻi heni pea fanongo, pea feakoʻaki koeʻuhi ko e ngaahi aʻusia kuo nau maʻu fekauʻaki pea mo e tamai ko eni. ʻE Tamai, ʻoku mau hanga atu he efiafi ni ʻo tautapa atu ki he ʻAfiona, ʻo kole atu ha tokoni mo ha fakahinohino maʻamautolu, pea tāpuekina makehe ʻa e uitou, kae ʻumaʻā e fānau, ngaahi fanga tokoua mo e fanga tuofāfine, kae ʻumaʻā e fāmili hono kotoa, koeʻuhi ko e taufa kuo tō ʻi he loto fale ʻo e fāmili ko eni, ke nau maʻu ʻa e nonga pea mo e fiemālie, ʻo hangē ko ia ʻoku nau maʻu ʻa e mahino ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe toe fetaulaki ai. Tāpuekina muʻa kimautolu koeʻuhi ko e ngaahi manatu melie kuo mau fanongo ki ai, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa kotoa pē kuo mau ako mo fanongo mei he tamaioʻeiki ko eni, kuo ngata ʻa ʻene fakahinohino, ka ko e ngaahi pōpoaki kotoa pē mo e ngaahi talatalaifale naʻa ne foaki, ʻoku kei ongona ʻi homau telinga, pea mau fakaʻamu ke mau ako pea moʻui ʻaki ia, ke mau hoko ko ha kakai toe lelei ange ʻi he kahaʻu na. ʻOku mau lotua tāpuekina makehe ʻa e fahu, koeʻuhi ko e fatongia kuo fakafalala mo tuku kiate ia, koeʻuhi ke ne fakalāngilangi ʻi he pō ni. Tāpuekina muʻa kimautolu fakafoʻituitui he efiafi ni, ka mau ka foki atu, pea maluʻi kimautolu, koeʻuhi ke mau lava hao mo malu ki homau ngaahi fāmili, pea feʻiloaki mo kinautolu. ʻA e ngaahi polokalama ʻoku toe ke fakakakato kimuʻa pea fakahekeheka e folau ʻa ʻEletā Kupu, mau kole atu ke kau ʻa e ʻAfiona, pea tokoni mai ke mau feinga ke fai lelei mo fai totonu he toenga ʻemau moʻui. Mau fakamolemole atu ko e tōnounou mo e fehālaaki ʻoku hā fakaʻaho mei heʻemau moʻui, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. You always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. I'm just jealous of the